Sibata jî bixêr, ez zam kiçax vê vîdeoyekê bi tagînim heva live te kaniş xwe re bibîse nîqaş heta mobînê min û pir kesa da ser Yesû el-Mesîh. Lano Yesû el-Mesîh şorê Xwedê ye û eger em kêşî xwe ji Xwedê ve nêzîk bikin gerek em werin şorê Xwedê bixwînin. Şorê Xwedê jî Mesîh e. Fe dikanê vîdeo pişê de bibe ji xwe re tişkê heta dest em bi dengkirinê dikin. Wê dawanşîn de dikan ji xwe re bibîsê û muşereke ke like dîn ser vîdeo û saeta te pir xweş. Eger tu Încîlê dixwaze bixwîne dikanê reqem yek reqem di du yazdeke teelîqa de û tu ya jî kanê ser xas û ana ji min re yazmîşkê mişkile tune. Erê fe Xwedê te pîroz bike. Û Xwedê dilî te hîna û hîna veke û hîn rastiya li pişê te mînê. Okay. Live vebî. Îş tamam e. Em ternîmokê didiya bibîsin û em paşê em ê bibelişin hortox. Ew jî em muşereke kin. Okay. Wên rehet me dan dikir te tune bî. Eke çûkim bi tenê. Peyvek nû bide min, ji te re bibêjim, Xwedayê min, Mesîhê min, ji te hez dikim. Peyvek nû bide min, ji te re bibêjim, Xwedayê min, Mesîhê min, ji te hez dikim. Min bar kir ji vê jînê, ji dest gunehên xwe. Ez hatim bar te Xweda, nivînim rastiya te. Min bar kir ji vê jînê, ji dest gunehên xwe. Ez hatim bar te Xweda, bibînim rastiya te. Îsa hebûna min e, Îsa rastiya min e, Îsa azadiya min e. Haleluya, haleluya. Soza te mirabû, çavê te li ser min bû. Xwedayê min, Mesîhê min, ji te hez dikim. Soza te mirabû, çavê te li ser min bû. Xwedayê min, Mesîhê min, ji te hez dikim. Dema tu ket dilê min, jiyan te dest pê bû. Kêf û aştî û şahî bi te re ji niva bû. Dema tu ket dilê min. şahî bi te re ji nivabû. Xuda tu vîna min e, Xuda tu jîna min e, Xuda xilasya min e, Halêlûya, Halêlûya. Xaw kirî ha tekbîs ken tekbîs muşareke ken lêw neke ev xwe bişoxile. Te dî ho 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 şoxilî. Coka danke. Viele Könige kamen an die Macht. Und der Thron ist noch erhalten, ein Preis für diejenigen, die mutig genug sind, ihn zu beanspruchen. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Reşiyê bar kir ji çavê min, Mesîh bû serwerê jîna min. Reşiyê bar kir ji çavê min, Mesîh bû serwerê jîna min. Rabûm ji xewê û mirinê, ketim jiyana hezkirinê. Rabûm ji xewê û mirinê, ketim jiyana hezkirinê. Îsa min hembêz kir devînê, bi êş û birîn û mirinê. Îsa min hembêz kir devînê, bi êş û birîn û mirinê. Ez zanim hesê min netewê lû me ez dan dikim. Bi bawerî û bi hêviyê ketim rastiya ronahiyê. Bi bawerî û bi hêviyê ketim. Şahiyê. Hûn bi xêr hatin, hûn bi xêr hatin. Şîwa çiwa, çi dikin, çi nakin? Halî we çiwa? Iro em kê êr biheriyê xin. Iro em kê êr biheriyê xin. Mesela ew sekinî me telefînê me din tehdîs dibe û xilas bî nixwe bimeşe. Bes daxwe ke ez wê hîsabê jî hîno tekim gesteye mana nixwe îş tamam be em kê êr biheriyê xin. Ya ke çû cehnimê hotî dibe jingî karin dibe ê pir jin di cehnimê de bîn. Yekî yayê we dibe. Ramkê pê dan kin hela. Hela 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 ru ru ramkê dinê xerab bikin. Bidûn îhrac fî şî ala sinnek. Belkî. Nizam. Daxwe kem sakin. Îhrac ca me tine negîj Efrîn in. Ey negîj Hong Kong in. Daxwe Tü. Ew bû şila em hatine şexsê. Em hatine ew em hatine dankin. Em hatine heyetê milet bi rêkê Mesîh ji cehennemê xilas kin. Okey. Kedê çi? Okey dax okey bes ma tiştek. Ma bes tiştek û xelas îşê me. Çend deqe pişê de çîn? Uf daw dide. Okey. Ax okey. Hmm. Mhm. Xalos dê werim vir. Dê tekbîs kin muşareka kin layvê ele. Erê min got em hûr em layvê vekin. Amo şî çend saet xwe em dan kim û paşê jî em kê herim. Wextê me pir tune yanî. De em ê bileheqin çend ku derxînin der pirsê xwe hebin em wê pirsinê wanê timî tên pirskirin wanê live live tên pirskirin me her xew dondik moya ser wê siwalina jî cewab bikin û zerî tên pirskirin timî nefs siwal in lê mişkile tune yanî niqleyênek ecer dikevin live vê dera mişkile tune ye. Erê min xwest ro em derkevin live heftê qenebê neqil ke em bileheqin bi we re. Erê mişkile tune ye. Tişt nabe dinê xera nabe manê we. Erê erê. Ser çi dankin? Pir tişt hûr û hebîn me ser xwend der kir ji Încîlê û me bi vîdyo jî me çêkir tim dibê me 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 Alman bi min re dibên me bê vî ye bibê ez îş. Ve ez jî dibêm coka em we nealimîne em tim alimîne me hono kirî û me hono kirî bi xwe bi ku min bi xwe we kirî ne me. Erê iro me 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 pir vîdyo çêkirin ser Încîl me te Îsahê ew heftê bî ser hikim. Çû miletî me kirmanc pir kene li hev de hikim dikin par û em giştik yanî li hev hikim dikin der yanî û xwe jî nizanin eger rîza Xwedê ser me hikim kir wê doxê mesîrî me kê çi bê. Fe yanî her kes bi xwe bifikire eno çi kirî di heyatê xwe de û her kes bifikire roj çiqo car hekim dike li xêrî xwe. Te hona kirî û tu honaye û tu honaye û tu honaye. Fe yanî hev tişta nexweş e, pir nexweş e. Xwedê ji vê tiştî xêlê Xwedê dibe la tidînû lîkey la tudanû li'ella tudanû. Fe di vir de yanî Xwedê dibe hekim meke mane ez li te hekim nakim. Yanî Xwedê îza li me hekim ke fe cihê me hişk cehenimî ye. Wek em zanin yanî em gunehkar in, gunehê me pir in. Fe ber ayetê sisê jî ji me re hewl dide ino berî tu birakî xwe re te bê te şaş e der berî tu bibe ino Hova mîsal dide me Mesîh mane hîn em fehm kin. دبي لماذا تلاحظ القشة في عين أخيك ولكنك لا تنتبه إلى الخشبة الكبيرة في عينك؟ يعني دبي خيرة ملاحظات كانوا تشعبي بروكي تادا عم بيدوركك يا تشتك هاي تشعبي بروكي تادا قشة ويرن دورك بلكي وانو كيتم نو ملاحظات كاو تشتا تشعبي بروكي تادا هاي لما انتباه هناك ونو تاختك كي وانا قرص تشعبي تادا هاي. مثال دديمه شارة استفهام جدنا كلاك. أو كيف تقول لأخيك دعني أخرج القشة من عيناك وها هي الخشبة في عيناك أنت. يعني براكي خارد بوارا كا از و الشعبية تدار خيلم قرش قرش. نویچیا وی کتاب دخوازه عفرین جور متابعة عليخم قرش. نا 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 قرش قرش جامعة وأنا كي قرش برنا عم دوركك جي قرش. يعني بلكي وانو كي عذبم يعني چوچكه ج خشبه چكتر يعني زر پاش كري خشبه خشبه قرصه. آره فدبي دعني أخرج القشة من عيناك وها هي الخشبة في عيناك. بريقا دبي يعني دعوة ما خوش خوش كرند. أو كيف تقول لأخيك تشوب رجي خورا دبي ورا از بريقا چعبتا دار خينا وقشه ودوركي وها هي الخشبة في عيناك أنت. أو دبي هو تختي چعبتا ده. فا اوكي سورات دما يعني دبي بريگيا خوچك بريگيا خواسك بري تبوي را ببه او بك بري تبوي را ببه تشاشه بري يعني تبرگي خور به تشاش كري تا آنو كري تا آنو كري بريگيا خوچك بريگيا خوب فكر چی پیس دكه يعني وانو كي آره فمسيح مثال ده ما مثال جي هم كيتش كي يوجي ابنام كي فرق بفكرن. باشه دبه یا مورایی وی روی دبه انه تهونه تهونه تهونه. فداقه دبه یا مورایی يعني انسانه وانه وانه الخلقه دبینن انه گل لا هم تشتی خوش دکم صدقه دکم علمه دکم این کل خلقه دبین. وانه جی خودش وانه ناراضیه. کتاب واده به مسیح واده به نه از نه از دلی خود دم خودش تا ناراضیه مسیح واده به. وانه الخلقه دبینن گل لا هم هونو دکن هونو دکن. اخرج اولا الخشبة من عيناك وعندئذ تبصر جيدا لتخرج القشة من عيناك أخيك. ببريگی و تختکی چعوه خود درخینه پاش ته بروکی خو ته درخ يعني پشی تا خود درغست رن بناره در. بيكون ترند عالم شورا خودت جبار خوشتر بید شورا خودت دا حتی تکانه به ورا حرکه. آره. آره. باشه ده بچه. لا تعطوا ما هو مقدس للكلاب. فرق نقاش خصانا دارتن لايفي دارتن جيستي قل على مسيح شورد ناخوش دكي دار لفر مسيح آوه دديما مثال دديما دبي تشتي بيروس مادن كوچكو ولا تطرحوا جواهركم امام الخنازير. وتشتي خوي بهو دار وكي زيرو دارو. دبي مينن دار بيشي خنازيرو. لكي لا تدوسها بأرجلها ولا تنقلب عليكم فتمزقكم. دبي معنى بيلينانن و ناقل بنسار و بيواناكن و تشتي ناخوش يعني بارناك. فمسيح ما جي خنازيرو كيچكوفو ما تنبيه دكي هاو نوجي حركي هم كانوا ببين انه بمسيح ايمان ناكه. خدایی که خب قان سر عقلی خود چه ریب شیطان عبادت که دی ادیانو کاتی هافن. فمسیح دبه جوانا دور کافن. وانا شتی پیروز دی من پیشه. احتمالش يعني وكي هم ببين هم دارن كتابه انجيل دارو بالو دكن و ساره که یا کواره پر متعصبه. فواره چغمش کتاب انجیل که پی بگره و چاک عرضه و بلنه یا پیک در بکه وانو کی. فاو مثال که حتی كانبن وين فهم فمسيح ما جبت تشتي تنبيه ده كده به ايوارن و ايوانو كي بكم بارا. خالص صافو تشتي كي مقدس جامتا حول دامت که دینان پیش کسی. لانو بيلن در بك لانو بكون ارواح ده جنده ده هنا حتى ده وانو كده كي يعني رحد بيس ده ويدو هانو بيكون. اره حالا تعلیق بشه چعبه مرا چی کن یا؟ کوک چی منادی. اوکی. اره الله يعطي لمن يسأله. خدا ده هر کسی که جگنده بخوازه. ده اطلبوا تعطوا اسعوا تجدوا اقرعوا يفتحوا لكم. فكل من يطلب ينال ومن يسعى يجد ومن يقرع يفتح له. يعني خدا ده بخو بلفين. نه تمرين تيك توكو. Tim ez ê TikToka da me. Timî nizam vîta çi ye tim TikTok da û timî vîdeoyê de topsiz tim vîdeoyê xeber tê de tim li wir rê nuştî û ji gendiya re muşereke û tekbîs û der. Fe Xwedê dibe xwe bilivîn. Xwe bilivîn yanî ban ke, ban meke. Ez tim be te re dibim. Ban Xwedê ke bê rêkê rast li pişê me bike û Xwedê rêkê rast pîşê te bike. Xwedê xwe ji kesî venoşêrê lê ema te ema hedre cenabek te tişkê xwe bilivînê tê bibînî. Ava Mesîh dibê Esîhu tecîdu tişkê xwe bilivîn tê bibînê. Bigere tê bibînê. Iqra'u yuftehu lekum li qê bixîne ê ji te re vebê. Were her kenîsê her derbasê çi be her ji xwe re bibîse derbeke tê bibînê. Lê ema tane nake nameşê. Nameşê. وإلا فأي إنسان منكم يطلب من ابنه خبزا فيعطيه حجرا فأي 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 دبع شت الإنسان لو يجنده شجنده نیم بخوازه کەڤرێکی پێ دێ ئەو سەمەکەتان فەیاتی حەیە ئەو یاژی مۆسیکە ژێ بخوازێ ناگر مۆرێکی پێ دێ فدەبێ یانێ چتل بۆڤک بێ وانوکی بکێ فإن كنتم وأنتم أشرارا تعرفون أن تعطوا أولادكم عطايا جيدا دڤردا دبێ فإن كنتم وأنتم أشرار چێر وێ ئینسانێ د مەسیح ئیمان ناکە ji مەسیح خێلنە دوی مەسیح نامەشم شەیتان عیبادە دەکەن سەر وانە دان دکە لەنا ئەوناژی تشتی خۆش ددم قچکت خۆ مۆکینێت خۆ مۆلێت خۆ ڤێلێت خۆ دارێت خۆ ئەوێت خۆگی ئاولنە یعنی پڕ خۆشنە ف اكيد اذا قچکت گەندیا بخوازن نێنج گەندیا بخوازن کەڤرۆ نادنێ ماسک ژێ خواستن مۆرێکی نادنێ تشتی خۆش تمی ددنێ و تەکمیلا دەکێ پاشێ فكم بالأحرى جدا يعطي أبوكم السماوي عطايا جيدا للذين يطلبون منه. فيعني چقاس هين خاشه دوغه ام وكي بريجيو مسيح دبي اطلبوا تعطوا اسعوا تجدوا يعني وقت دوغه بريجيو دبي دبي بخوازن و از بوادم. فدبي چقاس خاشه دوغه بفكي وای عزمانو بواده و دوغه وين بخوازن هاوجي بواده. آره عطايا جيدا للذين يطلبون منه. إذا كل ما تريدين أن يعاملكم الناس به فعاملوهم أنتم به أيضا. فتدخوازه إنه إنسان بشر در و بتار رمبن فدبت تجي خوب قد يورا رمبك معنا أوجي بتارا وانو كي رمبن. يعني تشو دخوازه إنه كل ما تريدون أن يعاملكم الناس به تشو دخوازه خلق تارا كور كيف فعاملوهم أنتم به أيضا. ونجي وانو كي فيرا كور كان خوش. يعني هذه خلاصة تعليم الشريعة والأنبياء وكي ملخص في سر سي إسحاق نود ودارده أري ريت تانك باب الضيق قوبي تانك. ادخلوا من الباب الضيق فإن خير دبي قوبي تانك رو دار بس من ريت تانك رو هارد. الباب المؤدي إلى الهلاك واسع وطريقه رحب. لانو ريكي وباب جهنم پر فرای پر اشخاص هانه. تمی دیو علامه کاتنه دیو تشتی ناخوش کاتنه ف دوێرەکەی فەرا ڕۆدارن گەتش بە کێفی گەندیوە گەتش وەکی دخوازن یعنی وانۆژی ناخۆشە خودەی ناوانۆکی خودەی یەکی ڤڕاک ژام خۆ قابل نۆگە خودەیەکی دزاک یەکی زانی یەکی هۆنۆ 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 ژام خۆ قابل نۆگە ف ملەتی وانۆ پڕە. دەبێ هۆ خودەی هۆنۆی دارفە بۆ ڕێکی فەرا کاتنە و دار دەبێ ئەو ڕێکۆ پڕ ڕەحێبە یعنی ئاو ڤەکیری خۆشە یعنی ژوانۆڕۆ. وكثيرون هم الذين يدخلون منه ما أضيق الباب وبرك جدوى كرة دارن أكيد. أوروبا 90% 85% يجي ملحدا. كيم بر كيم بديو مسيح كاتنا. يعني 85 مليون كنيسوك لفرا مليونك. عضو يخوها جوي مليونكي نيفتي. جوي نيفي سه چهار اجتماع خواهن رو یک شمه. ف هندك يعني پر هندك وانوكي. أرى ما ضيق الباب و أرى وأعسر الطريق المؤدي إلى الحياة وقليلون هم الذين يهتدون إليه. وبرك كم إيوانون ريكت تانك ريكت تانك إيه خدای لأنه خودش تا خوازه تا فراناکه خودش تا خوازه نرینه تا پاک بل سر إنسانه در بود لاوک خدا دخوازه نرینه تا پاک به سر قیس و جنه در و نه تا هر یک دیت کربلمیش به دلی خدا بگندی اشتها به در به رغم تزوجی رغم مسیح تارا ده بین نرینه تا ملا پاک به در رغم ذلك انه تو انا بيس واكيد برا كانت لايف انه كوانو كينا. Fe erê gerek win xwe bigawirin û fe Mesîh dibe yekê dî mikeve wanokî nameşe gerek kono dûxri be. Yanî tu viro nake, xebero nake, narînê te pak be, tiştî topsiz sêr nake û heta tu vê tiştî gijî nake Mesîh got, Guyî min qebîl ke ku ez derbas dilî ke nidibim bi sûret ruh, sûretî rih derbas dilî me dibe, dilî me ecar dike û yanî me ecar û ecar û ecar û ecar dike Mesîh heta em em ji wê efşê xilas bin, heta em ji wê tiştî em ser mezin bîn em xilas bin, lena em ji neslî Adem û Hewa ne fe ekîd wanokî jî pir tişt pîs di me de hene fe heta ew tişta jî were gawirîn quwetek mezin gerek e, ew quweta jî feqet li cem Mesîh e. Dox em gêne qebîl kin. Paşê min sî deqokê. Gêsta tune gêst naniko paşê. Erê. Paşê dibe min sîmaruhum te'rifûnehum yanî sîmar sîmarê dorê em zanin pirtqal e sêve der e em zanin îza vê dora sêvê xwe rind be fe ev dora rind e fe îza ev dora rind e sêvê xwe jî rind e wanokî fe dibe wînê di sêvê re zanibin hev dora çû ye. û erê. Ihzaru l-anbiya al-dajjalina allazina ya'tuna ilaykum labisin siyab al-hamlan walakinnahum min al-dakhil zi'ab khatifa. Me Mesîh me tehzîr dike ji enbiyayê pêxemberê yê di virek dibe ji derve de labisin siyab al-hamlan yanî wekî vê şêxina vanê gelebiyê spî xwe kirin û dar û û subhanallah ma doxê wa dibin tu lê dinerin tu lê dinerin tu dibe ev noy darin cinnatê hey hey yani wanokî welakinnehu min el daxil ziyab xatifa dibe lê ema ji ê çi da gurne lê ema ji ê çi da tabîten telefîngê bikeve ji ê çi da wanokî ne erê. Û em dibînin, em dibînin, em dibînin, em dibînin çi îşa dikin der, em dibînin bes hîna hîna em keçikî din dankin. Min sîmaruhum te'rifûnehum. Ji dankirina gendiya wî ne zanibin gendiya çi ne. Ji telîmê gendiya daxê bi te re guharê êzîdiya bikuj, fatê zanibe eva wekî Mesîh gotî ya jê hebe jê dûr kev. Hel yecnî mîne şokê ineben ji êstiriyê tire çêdibê? No. Ew mîna El-Elîq û Tîn, El-Elîq wekî me behs kirî tî ji me re derke û Tîn jî bi erebî ji me re hecîr derke. Dibê ji tiyê hecîr çêdibe dîsa na o. Fehakeza kulli şeceretun ceyideten tesmur semeren ceyide. Her dorek rind fewakê gediye rind e. Ema şecera redîa feyneha feyneha tesmuru semeren redîan. Ama dorê pîs fewakê xwe çi ye? Pîs e. Mesîh ava sûreto didê me, lo tişta didê me manê oqlî me te'mil ke, fehm ke, te'mil ke û fehm ke bi hev re. Yanû pir tişt hene ser tebîetê re oqil te'mil nake, nagîne wê tiştî. La yumkin en tesme şecereten ceyideten semeren redîan wela şecereten redîeten semeren ceyiden. Yanî nameşê wanokî û dorê rind ê pîs derxe ya jî dorê rind no dorê rind pîs derxe ya jî dorê pîs ê rind derxe yanî xewakî rind derxe yanî wanokî bil'ekis nameşê. Ve kullu şecereten la tusmiru semeren ceyden la semeren ceyden tuqta ve tutrah fîha nar. Her dorek xewakê xwe pîs bê der rind naşaxile wê dora xwe dikin û çadikin êr. Fe nefs şî însan jî daxê şoret pîs dike heyatê xwe teslîmî Mesîh nekirî bi kêfî xwe diîşê xwedayekî xwe qûn seroxilî xwe çêkirî fe hew însana êke çi bibe toliyê kare heqê fotûrê xwe bide xelas. Wanokî. Îzan min tîmaruhum te'rifûnehum. Fa em ê ji dankirinê gêndî û talîmê gêndî em ê zanibin ev ne ji Xwedê de ne lê na. Leyse bil kelam bel bil emel ne bes bi dankirinê ji em ê yazmîş kiriye nizam hona bikin û hona bikin lê tayib tu we dike na ewa no kima nikono. Tayib ji em te yazmîş kiriye her yekî muşrik û kafir tu bikuje tu we dike na tu we nake tu nikonê. Tu wa bike wekî wê berî vê gotiye ez ê têkevim hepsê û îrhabî bim. Ê wana bî nameşê. Feyza dînî te yekê te bi îrhabî ke fer gerek tu jê derkevê. Leyse kul men yequlu li ya Rab ya Rab yedxul melekûte semawat bel men ye'mel bi îradet ebî ellezî fis semawat. Di vir de jî pir eşxas hene hicûm vê ayetê dikin. Încîl Metta 7 ayetê 21 hicûmê dikin. Gulala Mesîh dibe Mesîh ne Xwedê ye. Mesîh ava dibe çi? بل من يعمل بإرادة أبي التي في السماوات نه إرادة من بل ê bavkê min li ezmana ف مسيح نبي نه خدê yanî pir kan hücum vê tiştî dikin lê em ji bîr dikin يسوع المسيح lawê Xwedê ye. يسوع المسيح lawê İbrahîm û lawê Dawid e ji neslê wan e jî. Mesîh melek e, nebî ye, lawê Xwedê ye, lawê Xwedê bi mefhûmî Yahûdiya yanî Xwedê ye. ف mesela واضح e erê. ف Mesîh dibe ne herekî ku ya Reb ya Reb êkê derbasî ezman bibe, êkê derbasî memleketê Xwedê be bel ê bi şorê bavkî gende dimeşe û ku ez û bavkî xwe ve jî yak in. İncil Yuhanna deha soda. في ذلك اليوم سيقول لي كثيرون يا رب يا رب أليس باسمك تنبأنا وباسمك طردنا شياطين وباسمك عملنا معجزات كثيرة؟ Dibe di wê rojê de doxê piştî mirin hatin ezmanê min re bibên nû me bi navî te mucîze çêkirin, bi navî Yesû el-Mesîh me tenebbuh kir ji xelkê re çi kê bibe û me bi navî te şeyatîn jî însana teret kirin û me bi navî te mucîze çêkirin û der hona yanî pirek mesîhî hene gilê pir enwa hene pirek daxokê. İşte pirek mesîhî hene û pirek ne mesîhî jî hene hatine mesîhiyê bi meslehat û bi navî Yesû el-Mesîh mucîza çêdikin, şeytana teret dikin ji xelkê der wanokî mucîza çêdikin giştek jî bi navî Yesû el-Mesîh ne bi navî dilûl û axta ne bi navî dilûl navî dilûl gerek tu bibîse û bielmê erê fe bi navî Yesû el-Mesîh pir mucîza çêdikin û pir tiştê ew dikin xweş yanî lê ema bi meslehet. Û qismek din jî heye bi ku ne mesîhî ye, em bibin ji dînekî de ne û zanê navî Yesû el-Mesîh çiqasa mekine, fe çi dikin? Navî Yesû el-Mesîh ji xwe re wan îstîxdam dikin. Dibê gulela em ji vê dînî ne û ava mucîza em çê dikin, em nizam çi dikin. Tu çi dikê? Tu tiştek nakê. Feqarî Xwedê. Tu tiştek nakê. Tu tu zanê feqet navî Yesû el-Mesîh mekine û tu we dikê. Ya jî vîdeoyê te terkîb in bes. Ji vê dirêkna yak e bes wano ye. Erê. ولكن عندئذ أصرح لهم إني لا أعرفكم قط ابتعدوا عني يا فاعلي الإثم. Dibê ez vê daxê bi gendî re bibêm ez wan kûk nas nakim û ji min dûr kevin wîn kesê di qenciyê nakin tiştî xweş wî nakin. Niqa bike tolîye bixwînin û gêsta jî em ê derxin, mişkila tune ye bes xwe biştînin ho. Îza te kitab nexwendine, te tiştî nizanê tu kê were cem min tu kê bielmî hema na te xwendî bi erdiyê te heye tu dixwazî were nas ke em ê bi te re xwe rikim ema na min dî tu hatî tim şirît îade ke û tim bilîzê tune ye wan em ê te daxin. Fe qîmetî te cem min bilind e wê lû me vê tiştî ji nika de ji te re hewl didim. البيت المؤسس على الصخرة wê malê ser kevir tê girtin, kevir jî me'nesê xwe di vir de yanî şûrê Mesîh e. فأي من يسمع أقوالي هذه ويعمل بها أشبهه برجل حكيم بنى بيته على الصخر îş gul şûrê Mesîh ke Mesîh gende bi însankî zane yanî teşbîha dike û dibe însankî zane malê xwe jî ser kevir girt. فنزلت الأمطار وجرت السيول وهبت العواصف فضربت ذلك البيت فلم يسقط. أكيد مالا خو سر کیور گرتی سر شوره مسیح گرتی فأكيد و مالا نت هدماندن عائلة تك دگه بزوجه در تزوجی گرک هاو علاقته هاو عائلة و هات وکرن سر شوره مسیح وره وکرن نه سر شوره تا و خلیتا وانا نامشه تمی مشکلا و تشخلا و وانوه. وأي من يسمع أقوالي هذه ولا يعمل بها يشبهه برجل غبي بنى بيته على الرمل. دبي حد يقول في شورني منه وانا كيف كده بإنسان كي غبي يعني نازون التشبيه كي ومولي خوجي لسار قيمة قرد. فنزلت الأمطار وجرت السيول وهبت العواصف فضربت ذلك البيت فسقط وكان سقوطا عظيما. دبي باجي باران ليكر وعواصف بو ماكن برشي بها ومولوجي هادمي تشي وانوكي. ولما أنهى يسوع هذا الكلام ذهلت الجموع من تعليمه. ملاد پر كيف كر بخو مسيح وتلاميذ خو والكشن قراجة زيتين وداره مسيح ويسا إصحاحنا تعليم دا گنديو و پاشجی ملت جی دبیست لوداره دان دکرن و گل گندیو دنو پر ملت كيف كر توليه وعظي گنده توليه خطاب داي تلاميذه لأنه كان يعلمه كصاحب سلطة. يعني مسيح تعليمه ده, ده انه هاو خدانه و تعلیمه. Ne kesekî din. Hiro ez makînê dajom, direksiyon nav lepê min de ye. Frên ûn vêla ber lingê min e, fîtês li ber destî min e. Hanakî ez tehekum dikim bi vê makînê. Û Mesîh jî vê şorra dike, ne eno dibe Xwedê gotî hana, bel dibe ez we dibim. Felano em îman dikin Xwedê di Mesîh de bû bi me re kar dikir. Fe ekîd hew Xwedanê vê şornayê hew dibêz tu tu malê xwe ser kevirî me bigire. Kevirî kevir jî çer şorê xwe dike, çer xwe dike. Wanokî. Fe yani لأنه كان يعلمهم كصاحب سلطة وليس مثل كتبتهم. كتبتهم او نه وانه یهودی وانه لاهوت خواندنه. Wana qanûnê Xwedê xwendine, ehdî kevn xwendine. Ewna dibin qala û qîl. Wek xêrî xwe. Qala û qîl. Xwedê gotiyo na, Xwedê gotiyo na. Mesîh dibê ez bi te re dibim. Dibê ez bi te re dibim. Tu çi ji Xwedê bixwaze bi navî min, ez ê bi te dim. Kê bi te dê? Xwedê bi te dê? Na. Dibê ez ê bi te dim. Lano got ez di Xwedê de me, Xwedê di min de ye. Na got Xwedê di min de ye û ez di gênê de me. Û erê goya ez dîtim jî Xwedê dît. Û ku Xwedê di min de vê karî bar re dike. Bes, telemîzê xwe re wiha got, Fedaxê dibe Xwedê di min de vê karî bar re dike, fe wadih im, ne hewcî ke em pê vir dayî de çak e, fe mêrik ava îlan dike, Mesîh ava îlan dike ji me re. Erê, fe hev vî giştek, î dixwaze Încîle bixwîne reqem di du yazike, jor mutabaa lêxe kitab belaş e. Okay. Em bibelişin di gesto. Okay. Bi çend deqa live bi 36 deqa ve êş bidayê de li derê 20 wî fêde dît me talîmê Mesîh me dowa em ser dimeşin di heyatê xwe de. Û zoten ya car jî dikeve layvê û ku hînê werin. Erê çû bê. Kam newano bîn lo. Tayib î dixwaze gez dere reqem yak bişîne û gestê xwe hocam xwe bişîne. Okay, gestê xwe hocam xwe bişîne û em ke dankin. Dibê Nebî wa Muhammed çû cehennemê û hat û bi jina re gotê wê bi jina re got ku jin ê tewir pir bîn di cehennemê de. Bi jina re we got ku wîn jin ê tewir pir ne di cehennemê de. We got di Sahîh el Buxarî de reqemê hedîs 304. Erê min konim behs kin. Tedî feqîmetê jina di dînî û îslametê de sifir e. Û Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Êwa. Okay. Bi xêr hatin û giştek bi xêr hatin. Live tek bîskin û muşareke kin. Yekê gezdere reqem yak bişînê. Taxwa ke eva tune ye. Kurdu tu ne li vir e. Konî wêdin. Tayeb ka wer nîdal te gofkî dînî tê bê dixwast. Em nîdê li derxin. Me live nû nika vekir tişkê muşareke kin. Okay, nîdal jî tune. Tayeb. Konî hew ê gofkî dînî dixwast. Kurd were ha pişta reşan. Seyyid Mesîh Nebî Allah. Xêr te nikare îdarê gest, daxwastî gest, navî te çi ye? Wî ez mişkir gestê xwe bişim. Em şu em tişrab ara. Lê vê bore. Okay. Okay konî gest çi bî rûna şixulê. Ez dişînim ew nabe. Xêr jê derke. Okay. Lê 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 lê. طيب إذا پرسيت وتنا تکمیله کنم که روی إصحاحی بخوینم فرهاد کو گسته خو بشینم دان کن خیر گسته خو نوشینه که تا توی دفاع کن پاشه. Daxwake me gest nîzamî vekiriye. Em gişt dikarin bişînin ora. No gişt dikarin bişînin. Giştek. Erê. Daxwake di dihatin. Tayb ay hat Ferhat were. Ha. Ehlên Ferhat. Em belişîn. Merhaba. Serçawa. Nako tedbî Seyyid Mesih tedbî Xwedê ye. Tuşî te, tuşî te, tuşî te. Şîm elhamdulillah. Nişkur Allah. Okey, buyurun pirsê te Nako çi ye? tedbî Mesih Seyyidna İsa tedbî Xwedê ye. Ne? Kê Seyyidna İsa xuliq kir, kê Meryem xuliq kir. Kê dêko kê bufkê Meryem xuliq kir. Çi biyo? Çi biyo? Kê xuliq kir, kê Meryem xuliq kir, bufkê Meryem xuliq kir. Em zana onu berî Mesîh hebîn ser erdê. Fekî kê xiliq kê? Xwedê. Rabbil Alemin. Rabbil Alemin. Pirseke. Temo tedbî tedbî Seyyidna Seyyidna Yesuع tedbî Xwedê ye, Seyyidna İsa Xwedê ye. Estağfurullah. Kelimetahu alqaha ila Meryem. Ê Serke nako serke Xwedê Xwedê gotê tiştek teşbîh min webe. Xwedê gotê ne Xwedê meleke şûrê xwe bise bise. Xwedê gotê ne meleke ne meleke ne insan sualê cevap kim. tiştek teşbîh Rabbil Alemin webe. Miş ta ta suala xwe pirs kir eger ta cevap kim tu mesela ok di vedike em çû kin niko. Em get dît em ketim da ser hev kir. Dibe kelimetahu alqaha ila Meryem. Xwedê şûrê xwe kirê çê Meryemê. Û paşê Meryem bi hal Ne kirê çî Meryemê. Kir zimanî kir zimanî Seyyidna Yesuع. Şûrê xwe kir zimanî Yesuع. Na Ne kirê çî Meryemê. Ka ayetê min de yala. Çû xweçko wexta Yesuع çûçik bû bi deng kir. Yehudî kir got deng kir. Na na Yehudî çer got berî xwe me me nas dikin kirin ka bide got ayetê kî. kitabê xwe min de yala. Yehudî got xwe me nas kirin bide. Yehudî vir got xwe me nas kirin bide tu kî. İşi ba bu tene. Em ser Mesih dan dikin. Kanî Muhtara got kelimetahu alqaha ila Meryem. Suret Nisa 171. Xwedê şûrê xwe kir Meryemê û Meryem bi hal bî hew jî Mesih e. Fa Xwedê û şûrê xwe ve yekin wêlû em Ne dibê şûrê xwe Xwedê kir wan ser Meryemê. erdê. Şûrê Bes. şûrê xwe kir devî Seyyid Mesih. Na na Seyyid na wan tene ha. Ne Em berî wana wê berî wê berî wê berî Mesih bibe te pîşe do dan dike. Çû nako seke Mesih Seyyidna İsa çûçik bû. Yehudî vir got xwe me nas kirin bide tu kî. Na berî wê berî wê berî wê berî Mesih bibe. Berî Berî eser Mesih. berî wê hîn dan dikim. Kelimetahu alqaha ila Meryem. Eser wê dan dikim. Nako seke ê min ez navê Mesih Seyyidna İsa Xwedê ye. Stîm Xêr qut kena wan Xwedê. be. Stîm Xêr qut kena wan be. Stîm qut kena bim Xwedê. Çû bî hew lêştaro derê bê ez hew me. Ne hewa. Lêştaro derke. Ne hewa. Ew Xêr jî wekî ditirse. Musa, ew jî wekî Musa, wekî Seyyidna Muhammed, wekî Te dîp İbrahim, çavê te dîp çavê heta te dibe wekî wan e. wekî wan e. Kê te çavê xwe diye? Min çavê xwe diye, min çavê Te dî. kî diye? Seyyid Mesih. Li ku derê? Wallah lazim. Wallah. Ê li ku derê? Gu çi bitara? Min re nekir bes mucizî Qur'anê min dî. Te Mucizî mucizê Quranê dî bes te bi çavê xwe de te bi çavê xwe nedî Mesih. Min çavê xwe di yek por dirêj bû, porê xwe heta kitf bû, kitfî wî. Ê gu çi bitara? Û rî xwe jî dirêj bû, rî xwe dirêj. Simîlê xwe jî pehm bû. Ê gu Wallah çi lazim. bitara? Min re nekir bes Rabbil Alemin pêş min kir. Êwa Em jî li vê derê xwe helak dikin bi te re em dibên em dibên Yesû el-Mesîh şûrê Xwedê ye. Xwedê û şûrê xwe ji hev di nabin. Quran jî dibê Şûrê Xwedê bes Yesû ne el-Mesîh şûrê Şûrê Xwedê ye. Xwedê Tu jî înan şûrê Xwedê nakî. bes ne ne Rabbil Alemin e. De ne la nika ya şûrê te yê te ye. Şûrê min ê min e. Ê xelas Devî şûrê min Xwedê jî derdikeve. yê Xwedê ye. Şûrê Xwedê jî Xwedê ye. Şûrê te jî Ferhad e. Tu ye. Ji devî te tê der. Ne ji devî yê me. Yani Erê xêr te bes teqîb dike. bes bes ne Rabbil Alemin ne Xwedê ye ne Rabbil Alemin e. Mesîh di Încîlê de dibe ez rêkim û rastî me û Yo û ciyan im. bes wî Te wî jî negot rêk wî dî, te negot wî Mesîh negot dîtî. Xwedê wî rêk li negot te mand, Xwedê Mesîh erê li te mand. Xwedê Mesîh li te mand manê tu dî Mesîh kevê, ne ji bo şêra li te mand. Bes Seyyidna Mesih bi Yehudî re vir got negot ez Xwedê me. Na we got ku min Yehudî goftî vir we got xwe me nas kirin bide. ê Got tu kî? ê Got tu nebî, tu Xwedê yî, tu lawê Xwedê ê estağfurullah. ê û Mesîh jî got ku ku bavkî we Îbrahîm ez dîtim û kêf kir. Wan jî aqil xwe rakir. Bes Yehudî re negot ez Xwedê me. Negot Ev Reb gel yara Alemin. got, got bavkî Na wa negot. İbrahim ez dîtim û kef kir. İbrahim berî Ne Mesîh bi 2000 sal e. negot ez Xwedê me Reb Alemin im. Setar ya Rabî, setar ya Rabî. Negot. Edibem bi Yahudiya ra got, got bavkî wa İbrahim ez dîtim û kef kir, tim dibe negotiyane, Çû negotiyane. çû İbrahim dî, çû Seydina İbrahim dî. Seydina Got İbrahim berî İbrahim gindi. ez dîtim. Got Erê İbrahim ez İbrahim dîtim û kef kir. İbrahim Yani berî gindi got 2000 Xwedê min. İbrahim Got İbrahim berî İbrahim gindi min 2000 û ez sal e. cem in. Berî Seydina Mesîh 2000 sal e. Ey 1500 sal. ey ne ez dixwazim wê bitegînim. Ino wî got got İbrahim ez dîtim û kef kir. Bi Yahudiya re wan got. Yahudî jî xêli bîn. Got emrî te tev dost çêl e û tahdî dibe. Ne çêl e. İbrahim ez dîtim û kef kir. Fayne dibe ez Xwedê me. Wî İbrahim hat cem min û kef kir. 33 do mucize çêkir. Heta 33 Erê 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 erê. Hemû berî wê bi 2000 sal. Yani her mêrekî dibe ino İbrahim ez dîtim û kef kir. Yani İbrahim mir û hat cem min jûr û kef kir. Û ez dîtim yani. Û Mesîh got got ez û Xwedê va yek in. Got Xwedê di min de vê karî bi we re dike di Încîlê de. Goyî me bibîne Xwedê dibîne Reb Alemin Ewa dibîne. yani mucîzate gende der gî wek wek hev ne. Tu ji kijan kitabê dixwaze tê bibîne Mesîh ne got Quranê de xiliq dike. Heywanat xiliq dike, miryaş Çi terbe xulaq ra dike dike. bes ke bes ke Xiliq nako dike. seke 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 ciwan. Seydina Mesîh Seydina Yesû bona ew ê kir bon Xezalê kir Xezal ew Yehûdî ya ew Yehûdî rûniştî bûn bo Xezalê kir. Bo Xezalê kir Xezal hat cem. Jî ev Xezalê tene em ser awê Seke dadikin. Em ser Xezal tişkê şerjê didanin. Xezal şerjê kirin goştê Xezêl xwarin Em ser Xezêl tişkê gur didanin. Em erê dibên Xezêl Mesîh de. Xezêl gur bi ser xwe Xezal wekê berê bû. Ez te wekê berê bû. Teva Goşt lê hat. yani hel ya tu re dixwalê xane yak li erdê xiliq dike yak jî li jor. Mesîh li Bes bi ser emrî erdê Rebbil Alemin xwe çê bi dikirin. emrî Rebbil Alemin Xezal bû ser Ê xwe ne bi xelas emrî wî. dîsa muşrek e bi Xwedê re îşrak kiriye. Bi hev re Na dişoxile. na ne müşrik Ortaqin e. e. Resul e. Ortaqin Resul e. e. Resul. Na Resul ortaqin e. e. Ka ji me re yekî Ne hîna ortaq. meriş terbe ra dikirin. Ka yekî ji me re hîna ji xerê Mesîh kanî qamire der çêkirin. Ka yekî ji me re hîna Xwedê hana Rebbil hana Alemin dikir. got Tune ne. got te got te mire rakir te bi emrî min rakir. Ne bi Ê emrî te. na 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 Te wano bi kî. emrî min Hem mire rakir. dike bifkere hirû hava Mesîh muciza çê dike. Fedaxê Mesîh muciza çê dike. Fe me'nesê xwe çi ye? Ortaqê Mucize Xwedê Xwedê re. mucize mucize Xwedê dayê gê Rebbil Alemin dayê. Bi Xwedê re Rebbil Alemin. ortaqê ye. Xwedê xeliq dike hew jî xeliq dike. Ê te tu naxwazê fehm bikî ev e mişkilê te. Çû Bi Xwedê re ortaq e. Xwedê li jor xeliq dike ew jî li erdê xeliq dike. Ez nixwe eke bi dîkanekê vekim met'amekî mielim heye. Hewa wê dîkanê vedike ez jî vê re ortaq im. Ez abî re dibim eke rû hana bikim der û ez wana dikim. Bes ke tu zanî Em xêr ortaq in xêr bi hev re. xêr Xwedê xêr Xwedê Seydina Mesîh xulaq kir çêkir. Manê Yehûdî ye. Manê Yehûdî Ne zor manê Xwedê heye. Yehûdî ye. Manê Manê milet Reb tiştekî. Yehûdî zor Manê were Yehûdî zor Rebbil Alemin heye. manê manê tu ji cehenemê xilas bê. Manê zor Yehûdî zor Rebbil Alemin heye. Manê tu ji cehenemê xilas bê. Yehûdî berê bi rêkê Mûsa zanin. Rê bes rêkê Mûsa nanaşin. Na na di meşê qanûn jî dagendî wasa el eşra û gotiş û kitab jî hebî û gî û û Xwedê bi Mûsa re got Xwedê bi Eş'eya re got wî piştî Mûsa re got got bi gendiya re bê bên û Mesîh ki were we xilas ke û Mesîh jî hat. Nizam. Nizam Ez zanim bixwe. Rebbil Alemin Seydina Îsa daxist ser erdî İsraîl manê Yehûdî zor Rebbil Alemin heye. Na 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 weno ki aş xwe re bi te kenîno. Kes min nakenê. Çi kes xwe re bi te neke bi te Kes min kenîno nakenê. tu tije min. Te Mesîh di xew de diyo tu îmanê xwe pê Ne min nakî. xew de diye min Neke waqa te diye. çûkê. Min ne waqa xew nediye xew nediye waqa wekî çûye te dibînim nako. Waqa. Hîn di waqe de diye te. Te di Walla waqe de lazim. Mesîh diye û dîsa Walla lazim. Walla serî xwe lazim. hiş kiriye. Walla. Ê xelas. Eke te re bê biçe te Xwedê Mesîh li te mand manê te bi rêkê Mesîh bi cem gêndigîne û tu jî serî xwe hişk bike Xwedê kê bi te re bê xelas. Tu kê bi xwe heqî faturê xwe bidê. Yê min hemdullah min ti coro guna nekiriye ne Çû min biya coro tu ne ji min coro neslî Hewayê û Adem e Adem û Hewayê. min Adem û Hewa çi kiriye îşî min wan tine ez ê min herkes herkes dibê Allahumma herkes dibê herkes dibê Allahumma nefsî Tu ji Allahumma neslî nefsî kê? he Tu ji neslî kê? neslî dê bofkî xwe me Dêk bofkê te ji neslî kê ne? îşî min wan tine ez neslî ji dê ji dê ji dê bofkî xwe me Çi xwe direvê, çi xwe direvê, tu çi xwe birevê, tu karê niko ji min birevê, tu karê layvê min hezir ke, lê ama tu mir. Xwedê kê bi te re bê. Bi Mesîh li te aman, te serî xwe hişk kirî, fetika rijam kê, Bes Mesîh dilê min de ye. Seke seke ciwan. Seyda Mesîh dilê min de ye. Çi Resûlê Rebbil Alemîn hinekî dilê min de Na ye. na na te gorî Quranê dimeşî me Quranê tune. Quran kitabê şeytên e. Xwedayî kitabê Quranê şeytan e. Kê der got şeytan e? Quran wa dibe. He? Te bi Rebbil Alemîn kifir dibî. Na. Quran wa dibe. Ji min re veke yala. La Ji min re aqilî te Alet şişt. Emran, ji min re Alet Emran 54 bixwîn yala. Aqilî te şiştine serî te kirine avê. Na na mala seyî te têke qazî qe mane belkî tu fehm ke. Fa kitabê xwe veke yala. Nawîrê feyde ke. Muslim Xezlan e. Quran kitabê Rebbil Alemîn. Quran navê xwe ne Quran e. Quran Quran. Navê xwe ne Quran e. Herfê eyn di urtê de tune ye. Kitabê kitabê Rebbil Alemîn e. Elhamdulillah. La êka ji min re veke kişta re jê 40 temîne min dibe Allah şeytan e. Allah ne şeytan e. E tamam. Seyyidina Mesih, Seyyidina İsa got. Na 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 ser Seyyidina Mesih da meke. Ser Seyyidina Mesih da meke. Ji min re Alet Emran 54 bixwîn yala. Got yekê ba'dî barê navî xwe Ehmed e. Na na tune wanokê. De bes tu çî cem nesî serbiga rûniştî wanê Efrîn xwe ra dikin û ê wano gotî çi hatî cem ciwên. Bes ev gorî te. Teneko wano Misliman û dilaqtinî. Na te gilê ne milet digestê de haya ne hewcî ke wextê xwe tim bi te re ew bikin. Te ya tê kitabê vekê em ê derb ew bikin ya jî dokeve. Okey? Tu Muslim xeclan e. Te bes hifz kirî û tu cem wa dibe bes. Xelas mesela nemaşê sê û yekî di derxe. Şareka kir leyvê. Çawanî başî? Xêratê xêratê çawayê başî çi dike çi nake. Başim. Min got kanî min re bêjî çira Mesîh selibandin? Ji bo te. Teyib ma sual besît e adî ye û tu zanî çira navê Mesîh çêkirin? Navê Mesîh çima çêkirin? Erê Misliman heye û Mesîh heye. Çira Mesîhî çêkirin navê wan? Min te fehm nakir. Kesî navî Mesîh çê nekir ser erdê. Xwedê bi rêkê melaîkê bi Yûsef re dan kir û got navî wî Yesû tê lêke menesê xwe û milet xilas kir ji gunehê wan. Ê zanimî bes Resûl sallallahu aleyhi ve sellem yekîm cem şixulî tawle me tawlet mesihandin hê ma gotin Mesîh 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 hê me tawlet mesihandin ser ve tişte navê wî kirine Mesîh. Mesah. Daxoke daxoke tu zanê İsmail jî kî ye? Tu zanê İsmail jî kî ye? Ew bixwe Tu zanê İsmail jî kî ye? Bes daxoke tu zanê İsmail jî kî ye? Hey tu zanê Mesih daxoke tu zanê İsmail kî ye? İsmail jî daxoke doke ber tarawildim. İsmail jî Sara got çi bi İbrahim re? Bi Nebî İbrahim re got çi? Guhara zîna bike bi Hacer re xaw ke İsmail hîne. Okey? Fedekê te jî bi rêkê zîna tu hîno bi dinyê xist İsmail. Okey. Hak me nika Încîl xwendî. Berî te birakî xwe re bibe. Wê textikî ji çavê xwe derxe, berî ga dibe textikî çavê xwe derxe. Tamam. Te navî xwe kirî İsmaîl, fe zane bi İsmaîl kî ye. Ê, zane bi İsmaîl kî ye. Zane bi İsmaîl bi çi rêkê bi dinyê ket, bi rêkê zîna. Sara got qiçkê min nabin, got her bi her car re xew ke û qiçik jê hûne. Bes. Fe erê, fe te İsmail ibn Zaniye wanokî fa novî xwe bigawir okey berî tu were hicûmî Mesîh ke û tu şûra Mesîh re bike erê okey ka yekî din em derxin ka em Faris derxin. Ew jî tune. Yekê gez dere reqem yak bişîne Konya wê din. Hmm, internetê te tê beş daîf e. Tişkê biskirin. Anfî derxîne. Beratî. Merhaba. Beratî. Şûşî te. Rinde. Min got ciwan ez te pirs kem tu min tim oyo dike ca wana dibe îza yekî sîlok li wan xist min kê ayê xwe din pê dinê ne. Min tesamo cewab pira. Çi biye? Muşkileta çiye vêra? Heb oya cewa heye tune ye. Muşkileta vêra çiye? Pirsê te çiye? Heye tune ye pirs kere pirsê te çiye? Heye tune ye. Nana belki zonim heye tune ye. Ben nizanim te xwendî lê te naxwendî eger te bi çavê xwe dî xelis. Me bîstiye ne min xwendî. Ê tu xêr naxwînê tu bes rûniştî ji xelkê bibîse tişta. Hala biskin û kemara bê heye tune ye. Na nizanim. Mesîh gotî giyekî sîlok wexist min gî ocî jî pê dinê. Eno tesamuh geres mera tesamuh. Muşkilê te çi ye vêra? Muşkil îzehe bê. Muşkilê te vêra çi ye? Na ez dixwazim zanibim heye tune ye. Muşkilê te vêra çi ye? La pa çavê min de. Na tarbe muşkilê te vêra çi ye? Yak tarbe muşkilê te vêra çi ye? Fe manasê xwe çi ye? Tayb manasê xwe çi ye dê? Manasê oyê çi ye min rawel dane? Manasê wê ayetê tu ka olon tu tu ka dankirine bi yekî re Wedî mişkila çêbî û feradan wî sîla kilta xist, dibê te qomîşê me be, libê la tu herbi şer bi mislî, tikê weyatê gî bixwînê, ne bes di şûra bibê. Ve dibê la tu herbi şer bi mislîhî, wî bi te re şer kir, sîla kilta xist, dibê tu ser xwe dûr xwe, werokî. Xoş e. Bes. Tu xêr nota biqînê? Min çi kirî? Kê sîla li min xistî? Tu xêr nota nenoke boyî Kê berî sîla li boyî min berî xistî? boyî Kê berî sîla min li min xistî? derketiye. Her bisebir boyî berî min derketiye. Çi bî? Hücum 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 Yesû kir. Rabî te jî hücum kin dikir. Min got navê te awa dibe Mesîh manasê xwe honokî ye. Min jî got te Îsmaîl e, min min e. Alo, dengê min tê? Erê. Wî got Mesîh novî xwe honokî ye. Ê min jî got te Îsmaîl e. Dêrê te elasas novî loyî Hacer te li xwe kiriye. Min got Îbrahîm jî qiçik qiçike Sara nedibîn. Sara jî got her bi Hacer re xew kir zîna bike vê re. Mane Îsmaîl jê were. Ê min got zanibe te jî çi nav li xwe noyî. Berî te were hicûmî Mesîh kê. Novî xwe zanibe çi ye ji kirotî û çi Îsmaîl bide neketiye, paşê were ji min mêrike. Eno Mesîh ne guneh kir, no ne zewicî, ne qomî ji kesî bî, o guhan ji hev de hez kin, dawetê hezkirinê kir, fehm kir û xêr li ji min mêrikin. Tamam paşê te got dêkê te tamam e tamam te jî got tam te paşê got dêkê te jî zîna kirî û tu hatiye. Ne dêkê te, min got te, te, te eger tu xwe loyê Îbrahîm dibîne, fe dêkê te Îbrahîm vera zîna kir, bidûnî zewac çû vera xew kir. Nexlas kir. Ha. Yani hûn bes dem dikin hûn tiştî nota bikîne. Tu tiştî nota. Tu çi zanê? Tu çi zanê? Ala tu çi zanê? Te te dînî te çi ye? Ê min dînî min tune ya, ez xwe la dînî me. Ê tu xêr xwe dike û te dîna. Ê xwe dikim tu dînî ana ana bes hûn dem dikin. Ê tu çi dixwazî? Dî xwe û te tişta ke êş tarafekî bixwe. Çi bike? Ne tişt, te nika çi dixwazî? Ez dixwazim hûn dan kin hûn bitapqînin jî ne bes dan kin. Na xwe kare tu zanî Abdul gêst xwestiye paşê bi te re dan kim. Xelas îşî te bi kesî tune cî xwe de. Buyurun Abdul tu bi xêr hatî. Silav û rêz, merheba kekê min. Ehlen ehlen tu bi xêr hatî. Yo ji deng rin note ez semayê têkim de xwe kê. Tamam tu çi dikê te. Kekê ciwan qurban tu çû dilê min. Deng wana rind e. Are are rind e dengî te. Buyurun. Kê bi me re Wey çi ser deng tê? serî wey ser serî min, ser çavê min kekê ciwan. Ehlen ehlen. Kekê ciwan eke di sê gotina bikim de gotinê min çû dihesbînin bihesbînin. Mutebiîno giş dikoro. Tamam Fenan Ebdo Hesen bi te re. Ji Efrîn me ez. Fanon kî? Apar ki fanon nas nakim tam tu bo şêx belkî. Xê suretî min cem te bêlinokê derbikê bî reş. Internetê te zayıf e. No şebekê cem rind e wala. Emlim neyse keke ciwan ez kê di gotino bikim ez qurban dilî te bim. No em bi mesîhê jî rûniştine em bi îslamê jî rûniştine em bi giyo re rûniştine tamam. Okay. İnsan insan bila rind be çi dînî dibe milo bibe tamam. İnsan milo dilî xwe pak be û vira neke zîne neke ti îş xerab neke tu çi dîn dibe bibe. Niha tu mesîh mesela. Em ê tu mesîh. Û tu here îşê nerind bike weno qebîl e? Ne qebîl e tamam. Niha tu îslam be tu here îşkî nerind bike qebîl e? Ne qebîl e. Ema Xwedê Xwedê Rebbil Alemîn giya giya hurmet dike însanî rind. Teban însanî dilî xwe pak rind. Tu çi dîn dibê milo bibe. Elmuhim tu nefsê xwe seke. Milo însan nefsê xwe seke dilê min. Niha Seyîdna li Mesîh li du dî însên de noke. Niha vê mihtewê te me pir coro gulê noyî ye tu tim soqe rozik însên de rê ne wene qurban ez dilî te bim. Min çi kirî, min çi kirî, min çi kirî, min çi kirî. No mesela yek tê der tu tim tenequd dike tenequd no Kitab mutanaqê de dikê vera be çi? Ew tenequd narin di birê me em hir û em xwe bi xwe ne milo dilî me ro pok bêje ev diro Dil pok tu çi nabe. tu çi dîn dibê milo bibê hir û zanê milo însan însan bê dixwaze yewdî be. No no wano no me şigile ne te ser tiştîkî dan dike tu ji xwe re wanokî dan dike gurî kurdliqê xwe te dan dike hiro her şivaniyekî çûwa hew jî wanokî ye. Î misliman xilas fikrê xwe îslamî ye. Î mesîhî heta ser kitabê nameşê fikrê xwe newhan me tişkê mesîhî ye mesîhî ye erê. Fehro jam îslama jam şerîetê îslama î misliman emir dike dibe herekî na misliman ye were misliman be ya wî negên de bikujin. Wanokî ew dike. Feherta Kurmancî me yê misliman î mutedeye dijminê kurmanca gişteke ye. Fehro heta ez tiştekî rim bikim gerek şivanî min rim bê mesîh bi min re divê heta yek dijminê te bê dibêje rol me yeke bon meke ez ê qil disêrikim bi te re pîs e tu xwe vê re rim bike şûra te re dike bê xwedê ji te hez dike de şûrê di hona dibê vê re bike ama yê îslama na dibekî te bi Nako tu jî lêxîne. Nako weno weno şoş no şoş û ez bi ez ne bi wê şûrê Roma wê şûrê yo biftin ser dînî min yo bikuje ez ne bi wê şûrê Roma. Tamam bes tiştin xweş jî tiştin tiştin xweş jî di İslamê de hene û tiştin xweş di Mesîhiyê de jî hene. Gerek mere wê tiştinê xweş gerek mere wê tiştinê xweş oqlî yanê rokê. Tiştê di pîs berda. Ê di berda. Cama Încîl ji pelkê sifteh de rind dan dike heta toliyê. Ê Îslama na nîvî dibe bikuje, nîvî dibe ana bike. Yanê wana nameşe. Şeytan însên re rind e, însên dikişîne, dikişîne, dikişîne paşê li pûrtê wer dike. Keke Ciwan walla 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 bi serî çor qiçik min hene. Ez ne li du dî diyanet û tev do min tamam. Ez bi te re derketim, ez bi te re derketim. Ez dixwazim em gişt ji hev de hez kin. Bilo hezkirinik hebe, dilî mero pok bê. Xwedê ji wê tiştî hez dike. Xwedê kî se? Rebbil Alemîn kî ye? Yanî kijan ediyana ye? Xwedê zane ew derê. Tamam. Em zanin. Rebbil Alemîn ere ere Rebbil Alemîn ji çi hez dike? Rebbil Alemîn ji tiştê xweş hez dike. Tamam. Hiro Rebbil Alemîn Rebbil Alemîn em xuliqandin dibên li hevdu wen rehmê ji hevdu hez kin ez ji we hez kim. Tamam. Nawe kî. Gulê ne. Mesela gereka mezdarî hezkirinê zonibin êkê ji kir were heta em tim rabin rînin ji hevde hez kin û em Kurdistanê çêkin wana nameşê. Gerek em zonibin Heba hezkirin ji kijan hezkirin tê ji ku derê tê. Em zonin Mesîh şûrê Xwedê ye. Xwedê û şûrê xwe ve yek in, fe şûrê Xwedê bî însan li ser erdê. Ew jî Mesîh e. Fe gerek em ji Mesîh ve xwe nêzîk bikin heta em hezkirinê bibin. Ev bî çiqas sal li Kirmanca xwe ji Mesîh ve dûr xistî, timî didî hev in, hew ji wê hizbê, hew ji wê hizbê, timî didî hev in. Fe wana nameşê. Kirmanc, Kirmanc. Êdin ev taram manê dîn, tu dibê dîn hona be îzah kitabek te tehrîf ke ser kuştinê, ser pîsbînê gerek tu wê kitabê çakê, xilas kijana dibê. Û ê tolê te ra wil dim, dîn jam Xwedê tunane. Dînik tenê jam Xwedê hebe dingî kare cehnimê. Mesîhiyê eleqatek mobîneyên sên û Xwedê de ye. Mûsa hat bi milet re got, Goş were wesayel eşra û li ser bimeşin. Ev di mekujin, der mekin û tisa milet ne wano nekir, nikonîn. Lano ji tebîetek pîs in, ji Adem û Hewa hatin. Wano guneh kir, hew jî ji wano hatine. Fe em giştik wano kîn em gunehkar in. Fe Mesîh Xwedê şand, manê em xilas bibin. Manê eger me îmanê xwe bi Mesîh kir, em biftinin ji va eleqetê bi Xwedê re. Wano kî? Eva heqîqet e. Mesîh jî hat salibkirin, hat kuştin ji ber gunehê te û min ve û giştika ve. Doğru, doğru. Xelas gerekê her însanekî ye. Yanî em kê tim rînin û em rind bin, rind bin. Ê 5 deqe darin em fikrek pîs tê serî me re, me re pîs ser yekî di difikire ya me re virekê keke ciwan, keke ciwan ne illa hezkirin em Kurdistanê çêkin. Bila me re hez ke di malê xwe de hezkirin tim rind e. Yanî di mal de jî rind e, li derve jî rind e. Me dizanê tiştekî pir kîbar e. Yani em di vê em di vê zemanî me nokodo vê qurnî me nokodo Xwedê nînê serî kesî ê tu li merîyo li mîcherê bigere merî rind tu nobînê qurban. Ne te zanî em dixwazin niha vê gotinê ez dikim ez dixwazim însan gij hevde rind bê la ji hevde hez kin Xwedê Rebbil Alemîn dibê ji hevde hez kin ez jî werim we rehmê niha vê tiştî çê dibê li ser vê erdî dinê Rebbil Alemîn nabê heva ji ber vê vayê. Em gunekor ne, em gunekor ne gi heta ku vê tişto li ser li ser erdî dinê dibe vê erdhezandino vê tişto Xwedê dibêje hevde hez kin ez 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 li we wem rehmê. Mesela Mesîh Xwedê şand ser erdê bî qurban ji ber me gişteka va û me nizanî vê tişta paşê yawaş yawaş milet pê dielime î gêndi di xew de dibîne î gêndi di heqîqet de dibîne î tê ser gêndi dixwîne û de her yek bi tûnakiyê Mesîh hew me ji va diftilîne eleqetê bi Xwedê re heta em Xwedê piştî mirinê bibînin. Erê bes gotina min kekê ciwan tu birokî min î ezîz li cem min ez te jî mutebaa dikim ke kî bi te re derket dixwaze milo dijminî mero bê temam Mesîh we dibe Seyîdna li Mesîh we dibe dijminî mero ke bi mero re derket li du dîgên di tim dem meke û Tim ji xwe ve nêzîk bike, tamam? Ji xwe ve nê. Dijminî te yek dijminî te rast e were tike ji xwe ve nêzîk bike, tike bê were xebera were bike. Erê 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 giti giti bi zimanî xwe rind bê tê nêzîk bike. Seyidna el-Mesîh Seyidna el-Mesîh kov yanê êd êd ne rind kirine rind kirine xêr bi zimanî xwe yî xweş. Mesîh got, Hûn çûn dereke we tebşîr kir, hûn qebîl nekirin ku hûn ê ji wir derin û bêrin. Bes bira awe TikTok e, ew neke wan ja min. No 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 ez dibêm birokê te derketin no em ku birokê ev dina. Belkî yek nizonî xeyo oxlî gênde heto Erê oxlî Yen derê ana birokê gênde me dijmine gênde me gerek me bikuje. Keko ne wanoye qurban lo cono cono ne wanoye dilê min no Müslümanî rind jî heye. No başê mişkile em nikon ji ev Fehm kin. Tê xwe gurî oxilî xwe û dilî xwe dan dike. Xwe li gurî kitoba bi te re dan dike. Temam li ser kitoba her do herin bes tiştê rind rokin tiştê pîs çekin no kuştinê dero çekin. Yani kitabê em pelgo bidirî ha na ha xwe nerind e. Xwedê newano kî ja me di Încîlê No Xwedê eskere ne. No niko ne Rebbil niko ne Rebbil Alemin oqil doyî mero oqil doyî însên manê bifikire tamam. Oxilî gêndî jî Tiştê tamam tiştê rind rokin tiştê di ne rind bê wala heva şoş e yani însan bi xwe zane şoş e niko hûr herim Şoş xelas rêke Xwedê mustehîl e vir bê mustehîl e Xwedê li cîkî bi te re bê hez ke û li cîkî din jî bê her nav çava xwîne bikuj mustehîl e wano bê hewa ne rêke Xwedê ye û Quran jî wano kî ye cîkî dibê hez ke cîkî dibê bikuj ê wano bî no meşê. Ena bitmenne ez dixwazim zonê ez dixwazim tu gotinin xweş milo keş te nîşê ne min bi te re got tu birokî min ezîz e ge no pir muhtewê te min sêr kirî hinek tên îzîoj dibin de xêr e tu tim gûr oxlî gên ne re fehmê ke rind fehmê ke rind fehmê ke. Tera ewna jî wetana tiştekî fehm kin qonsa roxlî xwe wana jî nameşe. Saeto birokî min xweş Xwedê te bêlê Rebbil Alemîn ji te rozî bê saeto te xweş. Amîn saeto te xweş. Tu konê hinek di derxê adî ye. Tu dixwazê tu dixwazê tu dixwazê estronekê ji te re bêm ser serî min jî. Saeto te xweş milet pir dige seda ke derxê. Tamam tamam. Saeto te jî xweş bê Xwedê we giya bêlê ya Reb. Meşî saeto te xweş. Êvar baş birê ciwan. Êvar baş te bi xêr hatî. Spas spas çawan î baş î? Baş im te çawa yî? Bîrin dike bi ma re bi çi dankê? Spas spas min ji te re xas nivîsî min hin tehlîqat ji te re nivîsîn min got da ez êzdî Iraqê me û ez êzdî Başûr im. Kêfa min gelek ji te re tê bes min pisyarek heye. Mesîh Xwedê ye an kurê Xwedê ye? Mesîh kurê Xwedê ye û kurê Xwedê jî manê xwe li ba Yahûdiya Xwedê ye. A. Ê ka bise ger pisyar gedin niho tu hûn dibêjin la xelas illa bil Mesîh yanî çawa Bûdî û Êzidî û Zerdeştî hemê herin cehenimê çawa? Hemê û herin mizgîniyê Mesîh bi wan girin. Mesîh ji ber wan ve bî qurban, ji ber hemû gava. Û û bûzî ê din ê din ê din wanê dîn de dîn însên xilas nake. Dînê te çi ye? Tu zerdeştî ye, tu êzîdî ye. Dînê te de yazi nekirine ino dikare cinetê 100% tune ye wila. Dîn de kok tune ne îslam ne kesekî din. Feqet di Mesîhî de, di Încîlê de, ew Mesîh hat xaçkirin ji ber te ve, ji bo tu ciyana ebedî bibê. Eger te pê baweriyê xwe kir. Te pê baweriyê xwe nekir, tê herê heqê fatûrê xwe bi xwe bidê. Tê herê bi xwe heqê gunehê xwe bidê. Xwedê pîroz e, tu jî gunehkar e. Fe bi hev re nameşin. Baş e, baş e birayê ciwan. Bes ez ji te re tişkî bêjim. Niha ez kuştinê nakim, derewê nakim, diziyê nakim, Zinê nakim, ev tiştê xirab ez nakim. Eger ez Xalas tu bîya hebabê Xwedê, tu tu Xwedê va û kêla kevin. Wana nameşê nayê. Kesî wana tune, tu gunaha jî dike, tu derawa jî dike, tu gi tiştî dike. Berî berî niho min kirine bes ez niho nakim. Yanî min Nişê me pê tune, tu gunehê xwe ji bîr dike, Xwedê gunehê te ji bîr nake. Ev mişkil e. Bes min daxwaza daxwaza lêborînê min ji yanî min ji Xwedê kir. Min efû bike. Na efû tune, efû feqet bi salîb. Mesîh hat salibkirin ji bo tu xilas bê. Ê. Yanî nuh ez bibim mesîhî û ez tiştê xirab bikim, mesîhî min efû bike? Mesîh bi te re dibe eger tu dû min meşî ez ê te hîmaye dikim. Ema tu dû min nemeşî xilas tu hal halê berê. Mesîh dibe tu heta toylê dû min nemeşî tu min nabînî. Ê. Okey. Erê. Sergetin niha Mesîh tu bijî Mesîh dîn an yanî weke rêya Xwedê ya çi ye Mesîhî? Baweriye. Bawerî manî Êzdiyatî jî bawerî ye, Êzidî jî. Ê baweriye baweriye me bi Xwedê re vedigerîne Mesîh. Ê bes em em berî Mesîhî. Xwedê ji hev dûr ketine em gunehkar in Xwedê jî ne gunehkar in. Birayê ciwana Êzidî berî Mesîhî ne, berî Mesîhî. Û îza Êzidî yekê te ji cehenemê xelas ke? Xelas nake, tu nizanî. Mesîh yekê te xelas ke. Mesîh hat xaçkirin ji bo te xelas bibe. Ê. Erê, erê yani tu bijî niho eger her însankî bibe Mesîhî gunehê wî efû bin. Ekîd, ekîd. Sed tu wê re tike dû Mesîh dibe, yê min qebûl ke ez derbas dilê wî dibim û ez dilê wî nû dikim, fikrê wî nû dikim û ez alî wî dikim. Xwedê birayê ciwan ez ez êzidî me ez tiştkî xirab êzidiyatê de nabînim bes hega. Îşê me pê tune êzidî êzidî te xilas nake. Te xilas nake. Hega tu xwe bêjî. Tişta ji Xwedê bixwaze tiştekî nadê te. E baş e te delîl delîl heye delîl. Et Încîlê de çi nivîsî yanî yino eger ez neba Mesîhî gunehê min çi ye? Gunehê te tu kare xwe heqê gunehê xwe bide. Çûçika te heya mirinê te te çi îş kirine tu kare hêq bide. Çawa yanî ez heqê bidim yanî min tezîb bike. Tu li ku derê rûniştî? Ez li Hanover im. Hanover e. Tu darê Aldî. Tu tişta dikirê tu heq dide lê nadê? Ez didim. Ê xalos tu jî tu mir Te te çi guneh kirine tikê heq bidê. Fatûre tikê heq bidê li cem kasa. Ew jî cehennemê de ye. Ê cehennem çi ye niho yanî agir e tezîb e çi ye? Agir e. Agir e. Erê tu dare na na bi Baş e baş e. Birayê Ew digotin bihişt bihişt ne cehennem e. No. Birayê ciwan niho birayê ciwan niha ez mişkilekê bikim polîsê werin Ê min bikina zîndanê de. Eva eva însan e. Xwedê Xwedê îlah e îlah. Çawa Xwedê min bikine agir de? Xwedê dibe tu ne li ba min e. Eger te Mesîh qebûl nekir tu li venegerî bi Xwedê re xelas. Tu ne. Tu Xwedê nabînî. Dînê te te xelas nake. Dînê te ji te de neya zikiriye piştî mirinê tu kê here ba Xwedê û xelas îşê te temam e. Piştî wano tune ye. Kesek nizane. Ne îslam, ne îdin, ne îdin, ne îdin, ne kesek. Erê. Baş e bira silav ji te re û cumhurê te re û ez gelek yanî keyfa min gelek ji te re tê mesîhiya û kurd hemî kurdê baş. Bes em êzidî ne, em ê ser êzidiyatê xwe bimînin. Ê te xilas nabe, hew ser hişkbîn û ne ne tiştekî din e. Ser hişkbîn ev o. Tu bi Xwedê re xwe ser hişk dike. Ez ji dayik û bav êzidî me, ez nikarim. Û ez jî û ez jî dayik û bavê min gî îslam bûn. Ev ê Xwedê ez ê îslam demekê îslam bimirim. Na. Xwedê aqil dayî min ez bixwînim. Ez vê sekim û wir sekim. Ez sekim çawa ye. Ez rêya rast xwe re ixtiyar kim. Yani Xwedê yek Xwedê yek mislî dayiye. Na yani yek mislî be em Xwedê ev însana mislî dayiye. Na o. Na wenokiye. Wê însanî wisa ixtiyar kiriye. Me Em jî zanin mîrasê biriye ji dêg û bavkê xwe û ê din vo. Birayê ciwan Îslam darê zorê hatiye. Kurdê Kurdê me Efrînê min gelek dîtin ew xwe jî dibêjin em darê zorê bûne Îslam em ê Îslam hêlane çûne bûne Mesîhî. Ê are are bi zorê şîr bîna Îslamê bes nefs şî Êzîdî jî dibê were Mesîh qebîl ke. Ti Mesîh qebûl nake dikare heqê gunehê xwe bide. Ciya te û bavê te wê din wê din te xilas nakin ew na na bi tenê çûn cem Xwedê. Eva yekê nivîsiya lû ji vara awx Êzîdî birê min te çima Êzîdatî hêla were ba min ez te bigome pîr pîr rêya Xwedê ya pîranî. Pîranî çi ye? Êzdî şêx û pîr û mirîd hene. Bes şêx û mirîd ev ewilî tune bûn. Hemî pîr bûn. Îja em xwazin hemî bine pîr. Ew ê niha dibêje Ew ez pîr te xilas nake. Ne ê din û ne şêxan û ne tiştek. Gava ew dibêje verim mirîd. Birayê ciwan Xwedê wekî le pîranî weke mesîhê ye. Hingî rêya Xwedê ye pîranî. Na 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 wisa ye. Ême Mesîh Mesîh e. Mesîh dibê werin ba min û ez ê problemê we, mişkilê we we jê xilas kim. Ev ev li ku derê nivîsiye? Li Încîlê de? Erê, dibê wer ba min û mişkilê xwe dîn ser min û qiswetê xwe va û ez ê te vehesînim. Dibê Xwedê di min de vê karî bi we re dike. Ê xelos, bes e. Mesîh we dibê. Mesîh dibê ez û Xwedê va yek in di Încîlê de Ena wel Ab wahid. Ê, fa em kê dû peyvê Xwedê bimeşin, em em ne ser Xwedê re ne heta em bibên are Mesîh tu ne lazim e. Ma ne nabe. Ez jî misliman bûm hîn mêjê min jê te hişktir bû. Yani hîn ez te hişktir bûm. Em hîn cemaetê Allahu Ekber bûn. Birayê ciwan te got Allahu Ekber. Niha çima bisilman dibêjin Allahu Ekber çima nabêjin Allahu Kebîr? Allahu Ekber yani Xwedê ji gî meztir e. Ji çi meztir e? Ji Mesîh meztir e? Ji Mûsa meztir e? Ji her tiştî. Ê bes ez weke weke min bihîstî Allah ne Xwedê ye. Ê arê em zanin Allah ne Xwedê ye bes ewna ji di baweriyê wan de nû Xwedê ye. Allah got ez şeytan im di Quranê de. Baş e te got te got şeytan. Şeytan heye? Şeytan heye. El ku derê ye? Şeytan ew jî rihê ne baş e. Ew melaîketê ne baş e. El ku derê ye? Maya miriya? Di her derê ye şeytan li kêlek min e, li jûr e, li ku derê ye. Na ez bijim ez bijim nîne şeytan. Şeytan tune ye. Baş pêroz baş heye û na baş heye. Ê baş ê Xwedê û ê na baş jî ji şer tê, şeytên tê. Ê şeytan çi ye niha? Cin e, mirov e? Reîs melaîkê bî. Reîs melaîkê bî li ezmên. Ê. Xwedê li vir bî û şeytan jî li vir bî. Yanî reîs melaîkê bî. Paşê xwest ji Xwedê pirtir ci bibe, Xwedê ew gêr kir erdê. Ew seqitan. Seqitan piştî wê ku Xwedê tu çi çêke, ku ez ke wî bifesidînim, xira bikim. Û Xwedê jî Adem û Hewa çêkir û milet, însan çêkirin û şeytan jî tema hatî xira bike, dinya xira bike. Wisa. Min şeytan dîtî. Te çawa zanî? Te çawa zanî Xwedê hosa kirî gotiya? Kê gote te? Em bi rêkê Adem û Hewa zanin û Mesîh bi çava dît û min şeytan jî çend cara dît. Çêdibe Xwedê Xwedê bêje însên ev şeytana ez ê we bime cehennemê hege hûn pê herin an çawa yanî şeytan misin ez Xwedê fam dibe nakim. ez pêrûz im. Xwedê dibe ez pêrûz im. Eger te ez qebûl kirim tê were cem min. Te te qebûl nekirim tu ne li cem min i. Xilas. Tu ne li cem min i. Dibe ez yekî derewcî cem xwe qebûl nakim. Îza ew yekî derewcî qebûl kir esbeh hew jî derewcî ye. Na na bisekine te te ji min fam nekir birayê ciwan. Tu dibêjî şeytan milyaket e me na? Çay ar reîs melaîkê bî. Ê çawa însan pê hesiya ev evî milyaketî hoze kiriya? Gî di Încîlê de Mesîh ji me Adem û Hewa û Adem ji me re hewl da. Ê çawa Xwedê Adem Mûsa ji me re hewl da. Erê yanî Mûsa gota însan ev şeytan e? Şeytan hata Hewa em zanin. Şeytan bi suretê navê çi ye ew? Heye, heye çik bî ew bi mar. Bi suretê mar, mar, mar hate hata Hewa. Ê. Hata Hewa û çima bi suretê mar? Leno mar mekar e. Û em ê Quranê Alê Imran 54 fekin dibe Allah xeyrel mekirîn. Fewê hotî, fewê merê, wê bi suretî şeytên hotî. Hewa ew xwedayê İslamê bû, ew şeytan bû. Hat bi hewa kenî got her ji wê darê bixwe ji bo tu jî wek xwedê tişta bibînî. Ê pa baş tu bijî şeytan milaketa pa ew Musulman li Siûdiyê birad avijne şeytên li Mekke Siûdiyê wan. Ew çi dike li Siûdiyê? Ewna dûr kevir re digerin û maç dikin ji bo gunehê wan werin efûkirin. Na na kevra kevra diavêjne wî kevra ew kî ye li wir de? Ew davên şeytên û roj Ê baş xwe wan bê ev ev hezar sal e birad avêjne kevra diavêjne. Ew ew daraw e em bi wê bawer nakin. Em bi wê bawer nakin ew daraw e. İslam derew e erê erê. Gî derew e wê kevrî û dûr kevir re digerin û kevra davên kevirekî din ew jî şeytan e û nizam çi ew gî derew e ew dîn e dîn ba Xwedê tune ne Şû dîn e mana ba Xwedê heye. şû mana Xwedê eselu Xwedê yanî ew ê xwedayî. Xwedê gulênim jam Xwedê ew tune dîn tune jam Xwedê dînek tenê hebe ê dingî ken cehnimê fesbeh vê Xwedaya pîs e. Jam Xwedê eleqe tenê heye mabînê însên û wî vo. Ew jî xwe re bû û bi Mesîh çêbû. Birayê ciwan te ji me re delîl çi neanî delîl ez dixwazim delîl ji te. Delîlî çi te dixwazê? Tu dibêjî şeytan heye û şeytan milyaket e wextê Xwedê milyaket çêkirî. Zane te çi zane te çi tekîd ke? Na na min divê tu mesîhî. Na na daxake daxake te delîl dixwaze û şeytan hebe. A. Her Qur'anê bixwîn. Ez ne Müslüman Êzidî me bira. Ez ne Müslüman im ez Êzidî me. Lûîza tu dixwaze şeytan bibînî hara ê Qur'anê bi êvarê bixwîn û çirê bikuj êvarê silav ke bi te de. Yani Qur'an û şeytan hev re ne. Cinê werin te. Erê erê. Na min dixwest min dixwest bes pirsyara min tu cewab bidî eger tu weke mesîh mu'minî mesîh dibêjî dibêjî Xwedê milyaket çêkirin û milyaketek ji wan milyaketa reîsê milyaketa şeytan e baş e. Çawa însan pê hesiya ev şeytan e. Kê gota însan? Xwedê got ku ji wîn ji vê darê bixwin şerê çêbibe û wîn ji vê darê bixwin ê baş bê. Wan jî gul Xwedê nekir. Şeytan hat wana, Reîsel Melaîke wî bi sûretê mar, mar, hate ewê, hate Hewa û got dê ji wê darê bixwe. Û dora mezanî şeytanî heye û wî didî xilqî Xwedê ye. Û Xwedê got ku ji neslî Hewa yekekê were û pê li serî wê marînê, wê marînê. Ew jî Mesîh bû. Hat û li ser xaçê, li ser selîbê pêr serê wî na xwîna xwe ji ber me ve rijan, î bi Mesîh bawer ke vedigere eleqetê bi Xwedê re. Wieder zurück ins Beziehung mit Gott. Birayê ciwan evî êkî wa nivîsiya lû bêje çima marê reş deriyê lalişê de ya. Ez ji te re bêjim marê reş ma tu bi xwe dibêjî ez êzdî bûm ma tu ma tu nizanî marê reş însanetî ji tofanê xilas kir? No. Tofan behr çê bû dinê alem gî xira bû. Yekê şikir xilas ke. Ma çawa nebî no xilas bû? Merheba. Mayket xwe bigire bes deqa ke bila dûre bagînê niko bagînê dûre. Ez ê xwe bigirim. Bagînê niko bagînê dûre. Deqa ke mayke mila dûre. Ez mayke xwe ez ez Na na pirsê te hene bîre tu xilas bûn manê tu mejalê bî din de. Baş baş ez ez bibînim an derkevim. Xilas pirsê te xilas bûn xilas eger tu încîlê dixwaze bixwîne ser xas bişîne ew ê ji te re bişîne. Min încîl malê heye bireye ciwan. Baş e. Erê. Bixwîne, dua bike, ban Xwedê ke bê riyê rast pîşê me bike. Eger Êzîdî ye, Êzîdî pîşê me bike. Eger Mesîh e, Mesîh pîşê me bike. Xwedê ez Êzidî me, ez ê ser êzadiya xwe bimînim. Ê na ji Xwedê pirs ke, tu newîrê? Ez wêrim, çawa newêrim? Xelas, dinê xwe re nabe. Te hêviya Xwedê baş e birêm. Şev baş. Xeyr, sağ şev baş. Xemgîn maykê xwe veke. Tekbîs kin muşareke kin vê layvê hûn çi dikin? We hûn çi dikin hûn çi dikin? Merhaba. Bîrin. Çi hal? Ande te xew kirî? Xêre? Hezê te hindik dihat. Arakim dengî xwe. Na na xelas iş tamam. Min got wela mesele şeytir mîtin dikin ekara ramira. Xêr e, tu jî dixwazî şeytê bibînê. No me xwe diye. Eyvah, rind e. Me xwe me eştar mesele wedim. Na, pirsê te here neka ser Mesîh pirs ke, em naxwazin şore di boş bikin. Me xwe şeytan bi xwe çavê xwe diye. Serahan. Okey. Hot ca min min re got min re got na bi xêrê ser min dak na bi şerê. Na bi xêr na şer. Ji me dibêm. Got te ser min dankê û tim tim min bifikirê got ez ê te. Eyvah. Za te kuk min ji bîr bike. Got ê min na xêr na şer. Got xwe miş min me kuk bîr bike. Got kuk alotim te. Hmm. Ê min heve. Bes pê te konê tu bi heyatê min bilîzî. Nikonê. Tu ku tu qamişê nebe kuk. Na Tu qamişê nebe kuk nate. Na na. Seke wekî merî tam însan heye dilî tom in tom. Yani wekî dilpok tom xeşîm. Tu wano bê yani kuk bîr bik bîr bik. Tiştek nokê te. Wî tam ew wî çi kirî? Ew tu şiniz ew norme şeytan heye ew cêj xabe. Ê me pirsê me heve yak. Yani kuk naxêr naşa ku qamiş min mebe. Min got tamam. û ê didî jî min ser Te vera qamişe de bê yanê. No aştara wedim yekî cem Ereb hebî İslam bî. Serahan dihat wî şeytan nexweşî bî der. Yek İslam hat ser de xwan dakir çêbî. Em ê rûştine girê. Em ê rûştine yani em ê rûştine em nên dixwin ê verdan dike. Dibe leş yani bi Erebî fehm dike? Şeytan bi Erebî de dike. Ey wa bê fehm kir. Bi Erebî fehm dike? Erê erê. Wî digot çi bi Erebî? Wî digot êma ne Ereb im elhamdulillah. Wî bi Erebî digot çi got leş em tiswirinî û da hona oşkar verdan dikir. Naxweş bî der û min çû ser wî da kir û ser ştî hona da kir hot hot min. Tabii vera danke bê war ciwên. No awa ke pê gile. Kî ser danke pê bifikirê warê dinde. Tabii war me şeytan. İza te dibîse. Te ke pê bifikirê û ser danke cemaato. Yani niko warê min. Her ser danke û cemaato rûnê ser danke tim hot dide sê hafte di hafte ê warê te. Eger şeytan tile bofkî xwe ware. Ê warê te. Danke. المهم ava ya ay خلص bî dê jî wesa mesela şeytan deran dikir. Şeytan got ketî çi Filistîn. Gixura kir. Ê em çûkin. Gixura ku dana. طيب احسن حال مشكلتنا طيب تا شيطان دي ملا ورا جامنا كيف ردان كم شكي Ê warê warê. مرحبا Turki var û basên biger tu nobinê. طبعا حتى مباشر ماشي مشكلتنا طيب ساعة تاخش هكي مجال سر سليمة. ماشي طب خيرات يا آزاد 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 ملا بريگا دانك كبيرون بس داخل که مايكي بگر تمام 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 كبيرون آزاد که بعرف چه دانك هي ازمه ولا نه نه آزاد حسو اه ازم ازم آه براي جوان بري في دماكي بري في 4 5 روجا بو بساطة ديجي و دي تبتشكي قالا خو كربو تبري بسلمان بو تبو فلنا ولو آره امم جانا بساطة سرچ تشتغل جبو ام گوروي ام تشتغل دیگه سر چه بشتغل مرة بشتغل پرسیتا چیه پرس که سر برسيمي مسیح جبو جبو شفت تبو تبسلمان بو وتبو فلا مثلا از شما از شما جامعه مبان خدا کر و خدا جی مسیح لممون مبان قلت خدا کر مگا گناهکاره من ناخوزم هرم جهنمه مگو ریه راست پیشه ما بکد خوازم تا ببینم پشتی مرنه و ما مسیح دید دخوادا از چوما جامعه امم تمام باش أه، تقولوا دبيجي هين ام نجي نه جنته و نه جهنمه ده باعتقادات فكريتا تدبي كنجي جهنم وجنة هبه بشتي رجا قيامتي تشي ببي ومي هارنه تج انا قوت وشتر قوت جيت الجنة دبي ولا تشاوا انه قوت بف في الله انه ازرب بيت من انه يسوع ولا اشتر قوتي یسوع المسیح ام زانم پیوا خدا خدا و پیوا خویا کن و خدا با مردش بو مسیح به قربان کش بر محمو کاغا با هم خلاص من اگر ما باوری خو پیکر ای باوری خو پیکر مر ای پشتی مرنه به مسیح را بی حتی تولیه به مسیح بگره دوی مسیح بمشه یا مسیح ببینه تولیه یا انجی هم نزانه سبا دو سبا سه سبا هرو ایواره هم نزانه المسیح دبیجه که جارک دوارم و جارک ايوه دواره جارك یکی حکم که جارك دنوانه یکی اه راستي انا در قوت تمام براي تي انا بو في الله كيج ام. Mezahbê fila henin, çar encîl henin, te nas kir, tu bi wan zanî? Çar encîl hene di encîlekê de, çi bînim? Erê ana tu çi yî, katolîkî, ortodoksî, tu encîlî yî? Ez kurd im, ez ne tiştek im. Ana ez jî jî bisilman im, ez nabêm wela ez sunna im wela şîî im wela nizam çi, xelas bisekin. Î roj ev Quran daketî bisekin, ev Quran daketî ayetekî dibêje divê Dibê Ekmeltu lekum dînekum we redeytu lekum el-îslame dînen we redeytu lekum el-îslame dînen. Ne wilo. Xelas ev tişt ji min giyayî min bes e. Ez ne eno têke van mezhebana viyane tiştekî dibêj wela viyane tiştekî dibêj. Ti jî ana tu ez nemê şê min ne ji katolîkî yî ne Ortodoks û ne encîlî. Ez jî kanim kitabeke ez mişkam wa bim ê min dixure weke îslama. Mana tu min ştegalya te fêm kir tu dibê no Quran ştegalîkî ne Xwedê daniyê yekî însanekî danî ne wilo. Quranê de tê alê Okey okey Quranê te heye ne ko bo te? Ana Quranê me ne min re yê. Bes ayat me cim henê min xwendiyê ana sazê ez erebî min min im encîl jî xwendiyê û min Quran jî xwendiyê û min Tewrat jî xwendiyê û min diyanetê dinê jî ez ser ser derbas bûm min. Baş e baş e tê Quranê veke tê Quranê xwe veke tê sûret alet Lehzaban ne tê qala sûret. Na na biske. Tê Quranê xwe veke tê alet Imran 54 bixwîne di wir de Xwedê dibêje ya şeytan im. 54 Yan ha tamam ez ê tişek ji te re bêjim. Tu tu dibê Yesû el-Mesîh ê me ke bisilman a min tiya xwe pê tên ke pêxember. Ê te bê min çi arê xwe sake arê xwe sake te bawerî xwe bi Allah dikê. Allah jî dibê dibê Allah xeyrul makirûn. Ma kî mekar e? Şeytan e. Şey ser vê erdî ne ku kî mekar e mar mekar e û û şeytan çawa hat hewa bi sûretê mar, mar hat hewa û mar jî em zanin mekar e. Fe xelas yanî gî bi hev wê. Çi qehwê vexê çi bikê sûretê qehwê derke. Çi lê bigerê xelas doke xelas. Çîkî xeyo ez çavêm girtî ez dixwazim tê ronî têx çavêm. Baş e te kure niştî. Era te li kure niştî? Ez li Almanya rûştim an. Ku derê? Li Binya Bielefeld Schlossholtê. Binya Bielefeld tamam muşkila tune. Tu kare kurdî dua bike bang Xwedê ke tu bi riyê rast pîşê me bike Mesîh rast e Mesîh pîşê me bike. Eger tu dixwazê bixwîne Încîlê em karin Încîlê jî te ginin. Ez ana tiştek ji te re ana bi Încîlê werim. Tu bi erebî fêm dike. Ez dixwazim bigêm tiştekî ez û te. Tu tişteqilê ez te guhdar dikim. Ez ne ji însanê wilo mueseb im û çî dikim vir dûr di bilgev dûr dixînim na. Ez însankî ez min e erê dil heye ez mentiq difedilîm ser dil. Aqil difedilîm ser dil. Atifa însan jî heye û aqilê însan jî heye. Wexta îro roj ez ji dînê xwe hez bikim ji dil ev ne bes e ne kafî ye. Lazim bi aqil jî jê hez bikim bi qenaet. Îro roj tê bi qenaet bû fille. Mezbût wala na? Tamam. Îro roj ana em kurmancî em bên Xwedê. Îzan bi erebî çi yî? Allah. Te dibê xeyrul makirîn. Tamam. Îro roj te dibê Yesû el Mesîh huwe Reb. Huwe mat û îlah e. Min a gotî bes da xwe gênim û cê teva ev dimekim. Ê yakem em dibên ez bawerê xwe bi Xwedê dikim. Ez bawerê xwe bi Allah nakim. Allah tiştekî din e. Allah xeyrul makirûn e. Allah şeytan e li gorî Quranê. Yani Xwedê terceme terceme erebî wilo hatiye her yek ziman ana bi îngilîzî çî got. Na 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 kana tar dibêm Quranê vekem bixwînim bi hev re. Dibê Allah xeyrul makirûn. Mekkar e yanî. Dîsa şêx Ehmed vexê. Belki tercemiz zayıf e. Belki zayıf e. Min ji te re mutabaa rê kirî birê Azad. Em karin ser WhatsAppê jî dakir. Mişkile tune. Tamam ez tiştekî din ji te re bêjim. Ana ana bes ez Dare ewa dare tevî WhatsAppê jê re yazmîş dikin û tê jê min. Min fehm kir. Bise bise WhatsAppê çi bikin. Na na me ez mitxwest tê keta ma Google. Ez ê tu got suret nizam çi ez ê ketiba me tu got xeyrê Ez ji te re vekim. Tu dixwazî ez ji te re vekim. Davek. Û dibêje Muhammed çî cehnimê û hat bi pîrak re got ku pîrak ê tewir pir ne tewir pir ne cehnimê de. Yanî çi xwe pîrak hene misliman gîkan cehnimê. Ka ji min vek delail derxînê ji min bêje. Ew jî hedîs e. Tamam tamam hedîs. Te dibê hedîs. Hedîs zeyîf hene û rast. Ê me ana belkî hedîsa dim alîkî. Quranê Ere. dixim pêşiya xwe de. Ere. Ji min re ew suret bêjê Xêre. bira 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 ciwan. Xêre dide yolêkî bes daxo ke em wê fehm nakin Besa em xwe wa. vekiriyê em di dû distînin. Na okey ji min re bêje tu xêr dide yolêkî. Ana tê tu fileyê î roj Yesû el-Mesîh bi nisbê ji te re çi ye? Yesû el-Mesîh kelîmetehu elqaha îla Meryem fa Yesû el-Mesîh peyvê Xwedê û Xwedê û peyvê xwe veya kin Xwedê û ser erdê. Yani bism el-Ab wal-Ruh wal-Ibn wal-Ruh al-Quds newlo. Tamam. Î roj mana tu 54 54 Alet Imran ومكروا ومكروا مكر الله ومكر الله خير الماكرون خديتا خير الماكرون وقت بعربية تنزع الشيطان مكر. هذا اشتر ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين من هذا أيوة. الشيء اشتر بيجم اي روش خدي حرش خلقاندينا يعني انه دوازن حنكي خب خدي بك نزا خدي جوان جهاتي ترى في تفسيرتي براي من نا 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 خدای مکاره دبي فهم كان معناه سي مكار چیه جام خدا تفسیر مکه يعني بينام تمام تمام از بینم برای جوان برای جوان از بینم سازي عربي مزان بيبي تبين ما انا بات بينم اشتر بيش والله مكار؟ خير الماكرين أيوة. نكر حنك خدي بك خدي دكاري لا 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 قلتي حنكي خب خدا بك دبي خدا أنا مكر مكاره مكر شي يا اخي انا بعربي تزان مكر شي مكر يعني از اشتر انا بيجي دبي الثعلب الماكر لا ناخذ دبي الحية الثعلب المكارة الماكر بس يا حية سيدي مكارة بس بس ما اعرف ما اعرف مكارة بس ده اوكي ما اعرف مكارة ما انا اعرف كما مكارة قلت والله ما ماكر وداني والله خير الماكرين أنا مكارة ومكر ومكر الله بس قلنا بس قلنا بس بس ده أوكي. بس ده بس ده أوكي. بس مجال ما دعكش تعرف ودم ها ومكروا نو ومكروا مكروا هذا اشتر بعربي لا لا تنظن بخوني انا رسول اشتر ومكروا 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 لا ومكر الله ومكر اوكي ومكروا ومكر مكر ومكر هو بفتح السارة ما مكر افعال ماضي الله. إيه، افعال ماضي ومكر الله والله لا لا خير لا بس الماكرين. اوكي عم كي بايف بايف عم كان بايف بايف ومكروا ومكر فتحة الله ضمير ومكر الله يعني خدا آره. مكر بك والله خير الماكرين خدا لا مكر مكر بك يا اخي بر خدا الله مكارة. سقد كي مكارة؟ مكر كي مكارة؟ فعل ماضي لا الله اوكي كي فاعل مكارة نگاه عم كان نگاه فهم كان كي مكارة شيطان بس- بس- مكارة شيطان تمام. مكارة او انسان تم ده كورتا ورده که معنی سه مكار برأيي. انو از روینم اه، خطا که چه اگه چو اوزاد ده كورتا انا ورده. عاجز كان مكتبكم از قربان اشكر مكتبكم هايتك دخين شخور تفسيرك سر سر لا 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 امزانه شيطان مكار وبر كما نقول نقول والله خير بحث لا، فيه كيف تاي؟ سيبك بيل اشتر والله ماكر كما اقوله نقول بكيف والله لا لانه خير بلغه عامة اشترى مش كبه والله اوزاد خير الماكرين يا جماعه مش كبه اوزاد كلا لا الله خير الله مكار اشترى وانو طيب انا تبقراني تتيمي تي ازو تام ناقل نتيجة كي انه از لا تبكي في خطف عندك لانه اشتر بهم والله ازولهم مكار چی بلكي انا اشتر بيش بصورة ناس من حدم از نقاش بترتكم قور از عقلي خوشتر قور زانبونا تمام تمام بس بس قور زانبونا خد في دنيا دي از تر دوت سينم تناسكر اما انا دوت سينم تمام تدبي والله انا جماعه دبي والله الحي القيوم بس والله حي القيوم او جانا دبي والله خبير او والله سميع العليم كما نقول خير السميع او خير النظام تشي تفهم كل خير الماكرين يعني جواجي هاتي تردر كتخد كل مكر وخير الماكرين جواجي هاتي تردر كت المهم دبي الله المهم ومكر الله ومكر تمام. الله أيوه. باش دبي والله طيب، خير قرآن. الماكرين أزي- ومكر أزي- الله أزي قول- خدي مكر قول دك أول. اما خدي أيوه. مكار بوتا هذا كتابات ورمته انجيل لا لا يوحنا خدي ما بين لا خبري لا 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 تشربيش ما لا لا اخو شيء خبري جاي أستم ومكر الله هجوم ام ماك هجوم ام ماك أنا انا هجومي كان- دبي خو عربه دبمين دبي خو عربه دبمينه انا ومكر الله خدي مكر دك خدي انا يسوع المسيح خدي ولا لا سؤالك سؤالك خدای نه سؤالك. مکاره خدای تشتی پیس ناکه انا خدای يا کسی تزاني خورتا ورناکه بس نولو فدبي تيل غيني خو قدار بكي لا لا اینا تا گهداری ما بکه ما بولو اش كان بس كي بيجي ازنا مجالي ناتم دیوه متنا دیوه متنا تواره در باسه به ایتا هو از خيرش تر تباوریا تباوریا خب یکی مک خدای کی مکار دکه مک دبه و مکر الله یعنی خدای مک تمکیر دکه. Wallah tu mecal nade nade nade. Anha tu wilo gotine. ناشتغلن اگه حوال دم شتر رو تکش خورا دوباره مثلا خود بگه که ور کتابه تا ور چکی تا ور بساته yan tu karê êdî êdî min daxînîş. Te nas kir çawa? Ez bi ter du Êdî êdî came tune ya tu ji ber kitêbê xwe diravê dike were kitêbê bikeve. Anha tê tê fileyê. Tê Xwedê Yesa Mesih Xwedê yî wele pêxember tu çilo dibînê? Av Qur'anê xwe bixwîn te zanibe kelimet Ana Qur'anê xwe dixwînim min Qur'anê xwe xwendî nake tu Qur'anê xwe fehm nake. Heta çende te xwendî li Sûrê te heta çende xwendî heta tu fehm ke. Tu kitêbê Xwedayê ki Ereb ketî Xwedayê Ereb jî dike vê re pênc rik'a bi Erebî dike vê re li mêkê. Tu çi dike te? Tu tu şûra nizanê tu hatî hena ber tu rûniştî tu nizanê bixwîne. We me kera Allahu Xwedê temkîr dike. Xwedê temkîr dike û dîsa jî tu jê direvê. We me kera Allahu Xwedê mekirin. Xwedê mekar e. Na mekar Allahu. Ma mekar Allahu. Bas gulene bas gulene bas gulene. Fatha ser mekara. Baba Fatha o boy Fatha. Fatha Arê wa mekara wa mekara Allahu damme ya. E Xwedê kî mekara kî mekara. Kî mekara. Xwedê Xwedê te temkîr dike. Wa mekar wa mekar Allahu tamam. Çima çima te wir û te danî و مكروا نزاد ومكر حتى تنزاني بخوان يا ابراهيم اشتر تبيش مي اشتر ومكر ومكر الله تنزاني بخوينه ما تفسير تنزاني تم تفسير اي دايتا ابراهيم تفسير اكيد تفسير مده هو كلمات مدايتا الله الله خير الماكرين لا يا اخي بخدي زحمت لا صحيح البخاري تشمر ولا تفسير لا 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 تفهم لك ابراهيم بعد مكر الله خدای تمکیر دکه خدای تمکر انت بتعرف قرتي شويه ونت بيغمبر نت يسوع المسيح جديتي ويسوع المسيح جولو مستر ابراهيم لا شيء تحكم بس اسف سؤالك برساته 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 يسوع المسيح تشيه ديتنات الجير تشيه ام li gorî Qur'anê dimeşin. Qur'an dibe Mesîh peyva Xwedê. Cîlê te tên birê min birê min. Cîlê min bêne, cîlê min bêne. Tê xwe te Kurdê Ez ê tiştek ji te bêjim. Yuhanna zane cîlê Yuhanna dibê çi? يسوع المسيح زاني دبي چي وهذه الحياة الأبدية أن يعرفوك أنت الإله الوحيد هو يسوع المسيح الذي أرسلته. أشت سؤالكم. يسوع المسيح چیه؟ خدای ولا پیغمبر مسیح کره خدای مسیح پیوا خدای کره خدای و مسیح نه خدای يعني ونخدي حول لا لا تكوك يعني اش سرشت سؤال دكم هاتي بآياتك قرتي مسيح ده برضه كاكور تشتغله ده كان انجيل هاتي اخلي خط قرآن غني سرفقات آياتك خبري هاتي بامه زحمت بخدي زحمت خيو لا زحمتم تو هاتي آياتك خبري ناخذ افونه مشتغليات نا نا جاهل بساتي حر تشتغلت مجالي نات غيني خو لا اتباردانك اتباردانك آيات دائما برا هر رواج جنت دريه جنت اشتر وكري يلا سلام آزاد هر دي دنيا عربا كيف هر پیش ركع سلام عربي عربي لانه خدای تكرش تفهم ناكي كردي تمام لا خدينا ديني عربا وبعلم نقاش اشتغل انت دافي خو بقري يلا بس ناخذ يعني خوجي مشتر تراك خالص نامشي ها خلاص هر انا نامشي هر سری خب پنج رو روی پنج نقل العرضه خب عربي لانه خدای تكره عربي فهم ناكي هر وابكه خدایتا و مکر الله و مکر الله. خدایتا مکر دکه. کی مکاره؟ شیطان مکاره. بیرم بره کبیران. و خلاص کرد. و خلاص کرد. نه تا حل کرد و نه آزاد حل کرد. نه یک یکی واره هجوم که هدفی گنده هجوم کردن انو ای خواب سرخه. و انا جی نکنه. والله بره آزاد ای دوغر یعنی یعنی اون هر دک دره کشان زانه. یعنی مثلا تدبه حسرت عيسى دخاو دية أكرم ديني دوغر. في الحقيقة هاري هم بري إسلام وبري إسلام شو استخدام كان؟ صليبي استخدام دكر وبلكي هم وايا كي جيران زانن. صليبي استخدام دكرن أوروبا تناقل أوروبا دعيشه. أوروبا آه نه جن هیچ نه بشریش نه حیوانیش وانت صلیبی ها. وانت صلیبی آیات مده بریت مثلا این گی حول ده که آیاتش انجیل مده مسیح گوت هارن خلقه بکوشن هارن این نبی مسیحی بکوشن. نه نه مسیح واگو صلیبی ورکن. صلیبی. Huru Mesîh dibe zîna mekin. Hesret Îsa pê tune ye. Huru Mesîh dibe zîna mekin. Em dibînin ser rêkê zîna dikin. Xêr wîn zîna dikin dibe ew ê xwe bi kêfî xwe ne. Mesîh naxwazin. Ê. Ê erê te ro ne ser ew dibêm. Ez te ro ke ser vo dînî den dikim. Huru î î î Mesîh wîrasê biriye û naxwaze dî Mesîh bimeşe û herê xelkê bikuje herê zîna bike eleqetê me bû tune. Kitabê me wadih e. Mesîh dibe zîna mekin. Xwe wîn kê bikin herin bikin. Erê rast im bes miletî mesîhî giyo zine kir û giyo qetil çêkir û em gî zanin li Ewropa xwîn bi ser ewa ket û merib hezaro li Ewropa melyona ketin Ewropa gî nav çavê ev ketin bi şûr serê ev di qut kirin heta bîlad Şam hatin. Mila be, mila be. Tamam Romanya Mesîh wano nekirî eger Mesîh ser kitabê eger miletî Mesîhî ser kitabê xwe nameşe wê kare bi alemê keve xelkê bikuje û der bike mila rê wa bike. Ê me ez mesûlê ser nefsê xwe me ez he dikim Mesîh bi di kitabê de gotî çi û ez ê dû gênde bimeşim û bes. Î dû gênde meşî êke rin be û î dû gênde jî nemeşî kare xelkê bikuje zîna bike diziye bike hew ne mişkilê me. Erê bes selîbî noko dibê em rind in noko pê Na salîbîn wa nabin salîbîn hatine ne noko. Mesîhî hene salîbîn kî ne em nas nakim salîbîn. Salîbî hevna hewin mesîhî ne. Hewin îşî me pê tune eke şûnê salîb sîlahê rakin hûcûm xelkê kin îşî me pê tune. Erê noko hevna hewin noko vo yanî berî hîn îslameti hebê berî îslameti çêbê mesîhîyo kokê ev di donî. Te xwe pir vê tiştî tekrar dike hewl dide ew ne mişkilê min e. Kitabê gotî çi ser kitabê xwe dimeşim. Îşî min bi xelkê der gotin. Serqutkirin ji ku derket? Serqutkirin cem îslama derket, cem Yahudiya derket, Mesîhî dê Cem Yahudiya derket, cem Yahudiya derket. Min derê. Cem Yahudiya derket. Ê xirşî vana xwe giya bi îslametê pakir, îslam jî vê aqil in. Na, îslam zad îslam hat erdê Yahudiya û Mesîhiya ji gendiya vir. Xwe bi herbê xezo kir. Ya tê dînî me kevê em ê serî te İslam tolî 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 vo diyana hat. İslamete tolî vo diyaneta çêbî. Diyanet pir in xwe ew jî hat bi zûrî şûrî xelkî kir Misliman. Ê. Tamam erê bi bi zûrê şûrî. Û bi ayet ji Quranê îsbat kim vê tiştî. Naka ayet der tiştî tu meqnû kî tu bê tişt cem Xwedê do ketî Ev ayeta tişt cem Xwedê daneket. Xwedê ji te re elam çêkirin, Xwedê ji te re îşaret çêkirin. Bes kitab kitab yanî çû Xwedê kî xwendevan bî kitab dixwend o wextê. Bes mesela hew pêxemberna xwendevan bîn mesela. Na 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 ewna wena ewna zekî bî Muhammed zekî bî cêş çêkir û erdê mesîhiya û yahudiya bir û wenê sehabe bi gêndira Erê wê ewê yekmîç kir. ewê te re me eno bi zeke bir ewê sedî setermî leno Muhammed ez ke însan di tarîxê de ye ez ke însan tarîxê de ye leno îze ne ez ke însan tarîxê de bo sekî dînê îslametê ê yekê ye. Ê ez ke ê bi çi tunî mezin kir ne yekê ye. Bi aqlî xwe bi zekîbînê xwe. Ê bi herbe Xwedê nice me îmanê min Mesîh îmanê min Xwedê ne teşxele, Xwedê ne mihtac min ez ev xelkê ji ber ve bikujim, ez şorê gênde belo kim. Tu dibê bi herbê dibe ew ê. Noko vonê kurd bi te re der tên gî muslîman in e. Monako Muhammed şûr doyî serî vona unkê muslîman berê kolkê me ketin bin şûr xeya bi zûre şûr xeya em muslîman bîn tê axirî min heta yanê bavkî min rehmetî bavkî min 105 sal emir da digo yarim hicûm me dikirin ji Tirkiyê dihatin Müslümanê Tirkiyê hicûm gûy gundê me dikirin, em direvî me xwe dikir şikefka yanê ha jî te cî dewar dikirin şikef tu zanî çi şikef ne? Erê şikato. Erê şikato. Gu em ji Müslümana direvîn. Te zanî? Gu em ji Müslümana direvîn. Ku cara bavkî te gotibî ino em ji Mesîhiya revîne. Mesîhî hova Încîl me re dibe Mesîh dibe her alemê giştikî tebşîr ke her ser min hewil di. Nabê her Şûrtek îstî xelkê ya tê misliman be ya tê mesîhî be ya te bikujin. Tune ye wan kî. Berî va tişta îslamo çêkin, berî giyo salîbîyo çêke. Na mesîh wa nabe. Quran dibe Quran dibe salîbîyo ne dibe mesîh salîbîyo. Quran dibe qatilul muşrikîne heysuma wecedtumuhum. Bes dibe feiza leqeytum ellezîne keferu fedarbe rîqab. Ayet kitabê de ewna ser kitabê xwe dimeşin wa dikin. Mesîhî. Vane îş îşê de derve dikin war kitabê gendiya veke te tiştekî wana tê de nabîne ser aqlê xwe dimeşin. Fekê xêr e kitabê gendiya û gendiya xwe bi hev ve bizelqînim û ez jî xwe ser kitabê dimeşim. Îşî min gendiya tune. Do heftê çûnê ekê biçûya makîna xwe ecermekê bikir. Yani şûr mesela yani ser dîn wana derket. Me makîna eciban hevalkî min min re xebîr e û der e hevalkî min min re ye tîçkê îtam e. Îtamî şêx e. Hevalî min û xwedanî şirketê kî ye yekî Kurd e Kurdê Tirkiyê ye. Şirketê xwe maşallah mezin e gimok nê fexir cem in yanê gimok nê rind cem in. Elmuhim wala serê te pir nêşîne min makîne eciban ekê makînê bikim. Kal xwedanî şirketê ber me hat kal bi emir mezin e. Merheba got hûn xelkê Efrînê ne? Me got erê em xelkê Efrînê ne. Ya got Efrîna we çû Erdogan Efrîna we bir. Dema got emir dere çû çû kes tiştî me li Efrînê nema û em niha li viderna ne. Ya got pera bidin pera bidin mane Efrîn vegere. Hevalê min got çi? Got hûn si milyon Kurd hûn li Tirkiyê ne ka we Tirkiyê de çi kiriye? Em got 300,000 însan di Efrînê ne em kê te re hember Erdogan biskinin. Îza got hûn ji Tirkan pirtir in û nikanîn hember Erdogan biskinin. Ankî tişkê di hedîs germ bî der bî ya xem û gem hatin em makînê bikirin. Em nehatin siyasetê û dîn û viderê awa bikin. Tu dendikê û hewa min got dendikê ha Berî giya li meyê xwe berdin û niherdek. Min got berî giya li meyê xwe berdin û Mihemed berdin. Ha? Kurdistan jî çê bibe, Kurdistan li ku virayî çê bibe. Ha? Na em va yekê 100% zanin û Kurdî Mislîman hew jî va yekê zanê. Dîn ne dînî me ye. Dibên Êzdî Diqherin dibe Êzdî dibên em ne Kurd in. Lo Êzdî ne Kurd in. Êzdî Kurd in ebben û cidden Êzdî Kurd in. Kurdiqê wel ku derê maye ê vanê di Muslîman. Ha? Kurdiqê wel ku maye. Îza hûn ban Xwedê dikin hûn bi erebî dibên Allah. Hûn derin ser mêyê xwe hûn fatihê xwe bi erebî dixwînin. Ha? Ew ê wekî bi erebî ye. Xwendinê kitabê hûn dixwînin, êm em bi kurdî dixwînin. Em em êzdî ne, em bi kurdî dixwînin. Em bi zimanê xwe dixwînin, bi zimanê kalikê xwe dixwînin. Hema hûn û Quranê dest xwe dikin. Hûn bê ereba dixwînin. Hûn ban pêxemberê ereba dikin. Û kes jî îtîrafê ba nake yanê. Yanî va yekê berê xeya zeman cihil bû, cihil bû însan, însanî cahil bû. Televîzyon tune bûn, enternet tune bûn, der tune bûn, êd mezin ro diniştin yekî deng dikir sed însanî ji xwe re gulê dina digot oxilî vî temam e gulê dikirin. Ê ya bo bes naka dinya gî fetihîye, dinya gî bî ilim, tarîxê dikevin Gî vedibin, gî aşkere dibin. Illa ê mêjî me Kurda seqet e, heta naka seqet e. Em hîn pê camiyo ketine û em pê Quranê ketine û pê zimanî Erebo ketine ha û Ereb sersî serî me hez nakin. Ha û ê yanî qusîr av ke meselen kolkê te kolkî te dînî xwe çi bû? Yani ecdadî te dînê xwe çi bûn? Kalkê min jî got em bi zûre şûr bînin misliman û got em rekê doxre bigerin. Rehme li kalkî te be. Seke em kurd va yekê gî zanin. Tala me em va yekê gî zanin. Em va ewê gî zanin ha. Û nako me wekî me gotî zemen el hedara ye dinya pêşê de dere yewm el qiyamê tune ye yewm el qiyamê dibê yewm el qiyamê çê dibe eolit bovkî min Digo yarim yomil qiyamê însan yomil qiyamê çê dibe. İnsan yomil qiyamê gu çê dike. Wextê gu sarûx ni çê dibin bi wek li qumbila ki li yabanê xistin yaban bajarek gu gi xera kirin. Ku sîleh tetewur dibe we sîleha gu kure der erdî xera dike. Yomil qiyamê gu tune ye. Cîranê me vir bin min re ser min re gî mesîhî ne mankî rûdin em ji xwe re deyn dikin der dikin dibin hûn dibin mesîhî biftila. Mesîhî got nav tile. Çawa got? Cîranê me Mesîhî ne jêr in. Bin me de rûniştin. Çitir Mesîhî ne nav herra Mesîhiye şaş in. Got got dibe na ê kevin in hew ê eslî ne. Ê bila wer em dan kin. Ê eslî ne ev na. Na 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 kitab heye. Ê me kitab berî min bi hezar sal e. Edare Bîlad Şam kî heqîqetê ê vane ê Êzdiya ê dînî Êzdiya ê ê Somaliya ye te zanî hevna Nika işî me bi vê tiştî tune. Exa dixwazim wana re denkim. Mila werin. Em sakin el Încîl bi xwe dibê Mesîhkê biftilê. Mesîh bi xwe got ekê cok di biftilin. Fe ekê Mesîh virek derxin evo meselok din Ne in. Mesîh virek derxin. Kitabê we kitabê we nedoxirin dilê min. Kê ku Kitabê nedoxirê. we Te te nedoxirin. nedoxirê. Kê ku nedoxirê. Te xwendî û nedoxirê. Kitabê we nedoxirin. Te Wekî nedoxirê. Kî mir û fitilî. Ha? Kî mir û fitilî. Mesîh ji ezmên hat erdê û jin vo fitilî çû ji ezmên. Em gîkê em gî ji ezmên hatin û em gîkê biftirin. Na na na. Ez tam em mêrik û jinik zewicîn em rêkê û cins em hatin. Ne û em ji ezmên xwedê em şandine erdê no. Em ji em ji oxê hatin em kê nav oxê kevin û herin. Însanî însanî pê dîl kevê însan berê bi kurmancî dibê tam însanî tam însanî tam xwedê rîselê ji wî re dişand tikê xelkê derman bike tikê ew bike naka li cem el Efrî şêxên me hebûn şêxên me pir maşallah mekin bûn di îhtîlal Fransî de Şêx Hisên hebû, Şêx Hisên maşallah maşallah bi ewê Xwedê bû yanê bi îradê Xwedê gî dikir. Dabit Fransî vê re got çi? Şêx Hisên ji Tirindê ye. Te zanî ji Tirindê ye. Qotîk zihêr dayê. Çiqa mihawele pê kirin, şêx di meraqo re gîra tecrûba re derbas bî bidûn bi ezê xêrê însankî tam bû. Însankî tam bû, dil pak bû. Însanî dil pak, dil xirab ne şert dînî te çi be. Yanê wekî min. Ha? Erê dilî te pak e. Dilî te pak e lano tu pê dînkî ketî gerek tu pê wê jî nekevî. Qusûrê afê dîn neketine, dîn tune cem Xwedê. Ez ê xwe le dînî me. Cem min dîn tune cem Xwedê. Cema Mesîhliqe eleqatek mobînê însên û Xwedê de ye. Cema dîn tune ye. Dînê tenê cem Xwedê hebe yê dingî kan cehenimê. Fehm bi dîn îtîraf nakin ê xwe. Erê bes tu pê dînî Mesîhî yo dikevê. Tu pê berê. Dîn li li Mesîhliqê no dîn. Yanî nav xwe de temîz kin bes. Ema wer lê bigere Mesîh li kur gotiye eke dîn çêkim tune ye wana. Nabe dilê me naka te te ewê mesîhî yo denketerin cîranê mesîhî ne dibê tu cara mesîh naftilê ha hewna somalî ne ê ê berê ne naka ser internet yazike lof nebo lof nebo lof nebo kolkî min e zimanî somalî yo dixwan aşûrî yo dixwan tu ziman kevin neyşim feylesûf bû li vir Almanya ziman gî dixwandin gî tercimine ha Berî vê çend sala xweş bê wefat bî. Ziman gî dixwendin. Somalî hew esasin hew hew Mesîhî ne hew ne. Mesîh hat Yahûdiyê. Ne ne vanê Ewropî. Ne vanê Ewropî. Hat Mesîh hat Îsraîl. Em zanin miletî Îsraîl pirreka îmanê xwe pê kir û pirreka jî îmanê xwe pê nekir. Fe Xalas. Wanê din jî bila wan jam tamal û mara derên gês Bîlad Şam Bîlad Şam pê kir. Elmamê Şêx Hisên min te re temam nekir. Grûb Şamê hewî Kirmanc jî Mifdî Sûriyê navî xwe çi bû Ramazan Pûtî Pûtê bû çûbî Wefd wî Şamê dişand dişand Efrîn Şêxê me dibirin dikirin makînê dibirin heta bi Şamê. Ê şêxên me exlaq û demîr û dengkirin dielmî. Evî Ramadan Pûtîn ser têvizyon derdiket evî ji Qamişlî Kurmanc vayî haqa xizmetê Ereb û Mislîmana kirîyê ha. Şêxê Êzdî dibir jê dielmî dengkirinê jê dielmî rihmê jê dielmî îmanê. Ê roj din tu ser têvizyon derketa xana bikira Îslamete wana dibê, îslamete wana dibê, law şêxê me wek tu dînî vî kir û duhû me vê rivadenkirino kir. Rojê din ser têvizyon derdiket, îslamete hona ye, îslamete hona ye, îslamete hona ye. Niha reca dikim her yekî kurmanc, her yekî kurmanc e, bila xwe venenê nebê dînî me ye û dînî kolkî we ye. Ya bo ne dînî te ye, ne dînî kolkî te ye û ne zimanî te ye eslan. Te zanî dîn. Dîn ne ê Kurda ye. Vayna ku Kurd pê ketine û Kurdistan dibê însanî vê welat vê şeref e. Bênamûs e. Însanî welatê xwe tune ye, dêkê xwe jî tune ye. Ez zanî çû mero nikanî dêkê xwe welatê xwe berdê manî dîn û dera da. Tişt ji me çênabê xêr e. Em pê tişkî şaş ketine hew dîn e. Em pê dîn ketine. Naga ha qosal tu li Almanya tu diîşê. Almanya pişt dîn va te tewra çêkir. Lê pişt însanliqê xwe, pişt aqlî xwe. Ê gofkî dinî min jî xwe bi te re hela kir. Bes mane fehmî te ki min şîvan bi kitabê Încîlê tune salîbîna herb der çêkir. Aha, bi ser te re den dikim, te re bîle dişe Mesîhî li derê bî, Mesîhî ne li derê bî. Kî kî? Mesîhî ne li Ewropa bî. Dînî Mesîhî li vir intişar bî wekî Îslametiyê, Îslameti Masîhî çê bî. İntişar bî giş ewê, giş Ewropa, giş Ewropa, giş Sûrê, giş Gidaro. Hesret bîse li ku derê bî? Hat ku derê? Hat Qudsê. Te zanî çû? Hat Qudsê, hat Bîlad-i Şam. Xwedê li Bîlad-i Şam da. Xwedê ne li Almanya da, ne li Ewropa da, li Bîlad-i Şam da. Elmuhim Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Ne Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Mesîh ne ne Xwedê ye. Hey çi lê? Na. Çi ye? Mesîh ne Xwedê ye. Lê çi ye? Me ne ne Xwedê ye. Lê çi ye? Awê xwe pê dikim xêr e. Lano tişkî xirab tu ser wan tu ser wî tu nikonê bibê. Te zanî ço? Hema tu bibê Ibn Rab ez ji te înan kim. Em biştek xweşikê Xwedê ne weşrê dike înan kim. Aha aha tu wana bibê bes tu bê Mesîhî Xwedê no toba estağfurullah. Xweşê Xwedê Xwedê çêkir kesî Xwedê çênekir. Ez zanî. Erê Xwedê kesî çênekirî lê Erê heta bi zimanî me Kurdî Xuda, Xuda. Ê feda nefso, feda, feda nefso, Xuda. Wî Xuda. Na, na wî, wî tine, Xuda, Xuda. Tine Xwedê bi şeklî Hesret Îsa do ket ser erdê no ev tişto gî tine ye ev tişto gî şaş e. Musa ye, Musa guhêkê were. Ha? Musa guhêkê were. Û Xwedê Xwedê bi xwe Hewa re got guheke wan ser erdê û Musa jî ozmîş kir. Faiz em ke Musa firak derxînin fam bû em ke şikir Ya dilê min bi em ke şikir Xwedê kir însan berê dilpak bîn ne herekî dilpak tikê bi xwe re Xwedê xwe kir. Na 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 xwî wê ozmîş kir em Tewrat. Şêx Hesên Merek Şêx Hesen înan dike te wî bên înan nake ya wê namişkile. Zanî însan diçû cem şev kil cem xew dikir şevê din radibî bi emrî Xwedê û bi emrî wa ûcaqî pak wa însana baqil derdiket. Heta royê rû heta royê rû li Tirkiyê li Tirkiyê mebed Şêxmend heye. Mebedî Şêxmend heta ninoka Tirkiyê Îslama seytere bor kirin Mihemedî xwe li wir resimandin û keskbînê xwe danîn û derê bi xwe ê êzdiya ê dî ê xudan ûcax Şêxmendî ne. Însanî xelta vê re çê dibê derd bê derê ber wa ûcaqî rû xwe xew dike ha qurbanik xwe dike bê xwedê rûkê du ro sisiya xwedê lê wî tê rehmê mêrik pak pak derdê gulinê. Na xwedê tê lê rehmê şeytan lê tê rehmê. Na Şeytan jî ka nêgî bike şeytan. Şeytan şeytan tu ye şeytan ez im. Hev şeytan e. Şeytan tune ye şeytan. Şeytan ji ku derketî? Şeytan kî ye? Şeytan dît hat silav sat Murad dan kir hat hücumî me kir. Min dît. İnsan şeytan e insan. Na na na. İnsan şeytan e. Yani Xwedê şeytan çêkirin li ser erdê. İnsanî dike wizwiz. İnsanî xerabî xelkê dixwaze hew şeytan e. Yani Xwedê şeytan çêkir ser erdê. Şeytan çêkirin. Manê hevdu bixwin. Aha, tebîst. Ê me bê hewno şeytan e, hewa şeytan e. Xwedê bi xwe şeytan e. Xwedê bi xwe şeytan û xelas. Na, wana tu kufir dibê. Na kufir a, tu fitilî ser İslam te neka. Gulinê, min te re noka şûrik kir. Tiştik heye, rehme ji Xwedê dikeve canî însankî. Noka şêx hene, şêxên me berê hene, Em di vê re dibin şêx. Em dibezin destî ne xudan û caqin evna. Ne şêxî camiyan e, şêxî ewan e, şêxî peran e. Nika nîşkî bikin. Bê tikê piştî mirinê kê te çi bibe bê ez dibe nizanim. Keramet bî, dêka min xudan û caq bî, rehma Xwedê li mirê te bê û dêka min bi sed rehme vay varê lê bin. Xudan keremet bû. Rê çarşemê malê me çiqa milet dihat. Haşî we hezir carî haşî we însanî tirs xwarî bû meselen tişt ne ew bû dêkê min pir însanik dilpak bû pir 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 û her kes ser tîktok min zanê û zane dêkê min çi bû pir însanik dilpak bû rokê cara ne bi te'lî cîranê xwe deng kir ne bê birakê xwe ne bê keskî xêr e Xwedê rîsalek pak kiribû qelbî wî wextê wa mileta jî xizmet dikir cara firingek ji kesî nedibir ne firingek Wextê însan miz dida, gî dicirifî, histir çava diketin û fekê xwe vedibî, xêr e Xwedê hew rîsela kiribî dilî wê. Wextê ew bê me xana yanê me ew alda min got anê dikê destî xwe bi kê dê? Got yarim ne bi kêfî min e. Min got lê bi kêfî kê ye? Destî te ye min got dikê destî xwe bi kê dê? Mane em Xwedan xizmet va keremetê te kin. Got no yarim ev keremetê Xwedê ye. Xwedê wextê dixwazî kê bi kê de got Xwedê kê bi wî de. Ne ez kê bi te dim. Erê got ez xudan keremet im derim lê min destî xwe piştî emirim ino bi kemîrên dim dilî te ne pokê yarim got. Tu ne însan î. Ewalê ava tişta ez kî pê îman nakim û xwe û xwe û şeytên Mesîh bir serê qirêj got ji min re secde ke ez ê vê dinyê gî bi te dim. Fe wano bî şeytan vê alemê vê dinyê dimeşînê bes. Şeytan jî konê mucîza çêke, şeytan jî konê ayeta bi te de, şeytan konê gî bike. Ê me hev îmanê me ye. Yanî şeytên bi xwe Mesîh re got ku wer ji min re secde ke ez ê vê dinyê alemê gî bi te dim. Pes bi hew vê alemê vê dinyê berdidê hev, hew xwedayî vê alemê ne ku ye. No ya bo no. Te dibê seke nako seke heta nako selîbî herba dikin vo dînî No, dipê. şî me pê tine tim salîbîna Mesîh û kirê me de şî me pê tine. Şî me gî pê hev tine. mutewasıl e. Şî me pê tine na na baba na mutewasıl. Ku ayetekê tanê me de ji Încîlê dibe nuharina xelkê bikujin. Ku ayetek tanê me de tine meçol xêrî xwe de lan wana nagînin hev de. Tu ji aqilî xwe dan dikê. Heva hicet e. Heva te dibe ko ew kê ji Încîlê me de heva hicet e heva. Na na axo bi kitabê bi te re dan dikim. Tê xwe ji aqilî xwe dan dikê. Te bîstî salîbîne û bes. Ku ayetê ji Încîlê me de Mesîh dibe her cêj çêkin û li hev xin. Bes. المهم cêşî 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 Hesret Îsa xelk pir kuşt ha hîn berî Na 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 nayê Îsa ya ew nayê ê Îsa şî Îsa bi cêş gîtine me Îsa nayê got cêş xwe li derê rokirine û derkirine Na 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 îşî me bê tine Mesîh Îsa gotî şûr rakin bi min de Mesîh got şûr rakin wî ke bi şîr bi şîr bibirin. Ê xirşî û îslam derketin va tişta ji wan wîrasê birin. Ji wan û Na Yahûdiya. na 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 wan wekî te gî cem xwe de telîf dike te gî Na, ne gî cem xwe de telîf dikim. çêkiriye. Na, na, Te na, boye gî cem xwe fikrê de xilas telîf nabe. nakim. Her xelasê xwe bigere. Lano te bimre te nizanê kê te nizanê kê bi te çi bibe. Mesîh tenê te te xelas dike û eger te îmanê xwe pê nekir te kê bi xwe re Mesîh kî ye Mesîh? Ê me Xudan keremet e, me Xudan û Na na ocax na e. awa Me Xudan keremet ocax çi ye? e. Qazî te çi ye Ew me bo Mesîh te dibe ez gî nakim. Ew ê xwe bo gî nakim. Xêr e. Lano di Mesîh gî tine bû, dînî me hebû, keremetê me hebû, îmanê me hebû. Ên Mesîh gî bi dinê tine bû û heta rohê hero heye. Welu me welu me ê de Êzîdî Zeredeştî pelgê didiyê Zeredeşt başka ye, Êzdî başka ye. Zeredeşt başka ye, Êzdî başka ye. Zeredeşt Zeredeşt hatin Mesîh qebîl kirin ê Îranê. Hatin ji Mesîh re secde kirin ku hev hewin. Wehada weheza huwe el-melek el-mewlûd. Hatin jê re secde kirin. Wano Mesîh qebîl kir. Jî me Zeredeşt tune. Zeredeşt dînkî başka ye. Zeredeşt laşê xwe dimirin, laşê xwe dişewitînin. Dînê wan, mu'teqedê wan xêrî me ne. Bes îza te li Sûriyê bîstî ye ê dêzdî digo em zeredeştî ne, em jê me digo em zeredeştî ne. Xêr e, ha? Em tîşkê pê dinefdîn. Em tîşkê pê dinefdîn. Bes naka tirs nema li dinê, alem ortax gîb heqîqetê dendikê em êzdî ne, em xudan keremet in, xudan ocax Erê bes dînî te êzîdî te xilas nake ji cehenemê. Lo cehenem tine, cehenemê çi cehenem tine tine ye. Lo Dînî însanî virek, însanî cehenem tine tine, cehenem gîl vo dinê te dibînê. Neka gavkê dînî te şorek nexweş te filitan ser dîn, bes kî ki heqî vê xeberê te bike wê şorê nexweş te kirî kê bide kî ye? Xwedayê Teala meyze Xwedayî te neka te îman dike pê êkê te qebîl ke bi wê şor xebernê te fesbe hew jî wekî te ye hew jî şor xebero dike. Xeber nagotine. Na te şor derkirin te di heyatê xwe de ela te şorê nexweş kirine te ela xeber kirine gofkî dinî te şor bi dîn re kirin pê hesîn yanî yek heye heqî vê tiştî gîç ber te ve dayî. Bes tê xwe tu dibê na ewî naxwazim. Alete tu ji Müslüman û pirtir te ansirî ye. Wextê te dibê. Na ansirî me. Te şûr te kirin ki ex bide. Mesîh ke me cenetê ke. Mesîh wî got ez rêkim û rastîm û ciyan im. Bes got kesek nikane bi cem Xwedê gînê ila bi min. Mesîh Ewa wiha got. Yusufel min na la Rebbo bes hewna hewkê min Na Yusufel. Ina eger em cenetê bi bi kêfî wî wala bi kêfî wî bi kêfî emelî xwe derim cenetê. Na na tu nikane ji xwe re bi Xwedê bikenê. Tu bibe gul elem li vir yek reng kiriye wê pîs jî ji bîr bike. Na Xwedê dibe ez ji bîr nakim. Dibê tu gunehî xwe ji bîr dike î te ez ji bîr nakim. Û te guneh kiribe heqî gunehî te dike. Çikê mu muhasebekê tu dibê tu dibê Mesîh vorêkê vedikê. Mesîh dibê ez rêkim. Mesîh dibê ez rêkim. Enker û Nekîr li ku derê lê? Ha? Min got Enker û Nekîr li ku derê ye? Evan nizanim kî ne evna çi zanim ê îslam û mesîhê gî tev Li ser dîze te Enker û Nekîr tu nizanî. Ez nizanim me xwe gi tiştî nizanim. Ez ê xwe mesîh nas dikim. Min bi îmanê xwe pê kiriye ew ê nagînim wê tiştana giştikî. Yewm el qiyamê ê çi bibe mesîh kê biftilê were û î gênde refet kirî hevhengina wê kê çû bibe li ser erdê gî ji wan re ne ji min re. Kesî mirî, kesî mirî cara nav tilê û ewê xwe bişo. Bes muxabaratê Sûriyê xelk kuştin û xelk fitilandin. Muxabarat. Ez zanî çû. Îza Mesîh muxabarata re muamele dike ê biftilînin Na cab na dîne. na Mesîh Xwedê ye. Kesî Mesîh mirî Xwedê ye. meyit cara re nebîye. Mesîh Mesîh ji Xwedê geniş terbe rakir ezmana. Mesîh ji mirinê rabî. Mesîh Baba bi mirinê cîranê min kî Mesîhî ne? Me dibin va Her ji mesela min re hûnim, her ji min re hûnim. Wela dibê em ji we û alemê dibîsin û Her jî ji min re hûnim, her ji min re hûnim. Ez da nakim ji vê pirtir. Ji her ji min re hûnim em vê re dankin. Dike ji em xwe li ser hîle danke tiştekî din e. Hew jî te nikonê teqna kî. Xêr e leno te qenaê xwe girtiye. Heme kitab heye, zawa kitabê naxwînê ke wekî te ji aqilî xwe de danke em da nakinê xwe, da nakimê xwe. Yekî xwenda bi kitaba min re danke gerek e. No, coqî te neket û em xudan keremet in. Em ne xudan Şura meke. Heta vê şoretê dibe coqî te neket û dikê heqî vê jî bidê. Xalas. Heke heqî vê kê dim, kê dim. Xalas bes. Xalas. Şura dera te difiltîne û em xudan keremet in. Çi til keremete hevo? Keramet çi ye? Em Şêx Ezîz 20 û berxwe jar jê kin û heva keramet e nizam çi ye û tu ke jî şora bifiltînê û bike û der bike û ser wî danke û ser wî danke û tolê bê ekam cinetê. Ekam jam Xwedê tolê. Nayê tu Xwedê nikanê bibînê. Tu bi vê efşê nikanê Xwedê bibînê. Şo tu tu dibê axo însan kî rind e û der û tu çişkê dan kir te çend şor xwe filtandin der virdayî de. Yanî wadih e. Xewa min jî hat tê bê behsa hirokan vî yek yek darxim ew sekin paşê. Merhaba Stevie. Bi xêr hatî. Baş sağ ol. Çawa ye? Baş im. Tu çawa ye? Ez serê min gozê sual ne ji te bikim bira. Okey Êm bire. taban ez te dibêjim ez ne mesîhî mim û ez ne musulman im jî û ne yezîdî mim jî. Okey buyurun. Min got min got Meryem el-Edra dergistî bû wele na? Ew dergistî bû rûyê dawetê wê zarokê wê bî. Eywa. Tirba wê li ku bira? Ha? Tirba wê li ku yani meselen ca Yesû'ê ca Nebî tirba wê li ku re? Ê Mesîh bûş e li Îsraîlê te re seke ê Mesîh bûş e ê Meryemê heye ew însanek adî bû. Erê tirba Meryem li ku re? Ha? Tirba Meryem li ku re? Li Îsraîl tikanê seke. Ya Îsraîl e? Erê Îsraîlî ye Meryem. Eywa. Ana ana çon salîb diebidînin? Hûn salîb Salîb diebidînin. Kol ku derê me gotiye em diebidînin. Beriya du roja di qirqate de bû. Ha? Beriya du roja di qirqate de bû, di sukrate de bû. Bila be neka jî havo heye. Bes ew naebidînin. Salîb tune bû. Salîb ev em hîn kiriye. Em em salîb dînanin pîşê xwe em pê îbade nakin. Em baweriya xwe bi peyvê Mesîh dikin. Wextê Yesû wextê Yesû vegere, Îsa vegere, ew weşî salîb dişkîne. Aa, min zanî tu Misliman e. Ez ne Müslüman im ya xî, ji te bêjim Tî peyvê İslam ji min re ew dê were salîb bişkîne û êkê were nizam çi bişkîne û xelas sawa jam İslama. Tu xwe tu xwe ji dînê İslamê dişû bes maneyê nû hedefî te hicûm be. Diş diş diş. ji te hücum ke te pê nikanê. Yani Müslüman ji 1400 sal da hücumî vê kitêbê Încîlê dikin û pê nikanin. Fetikê warê niha vê çend sala hücumî vê kitêbê ke te pê nikanin. Wextê xwe lorê mede. Kok, xwe rehet meke. Na bira ne ne ez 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 te nayêşînim û ê min sîqeta min ji te dibêjim belkî bi Yesû tê belkî Muhammed tê bes no na. Muhammed heta 18 sala li kenîsê xwedî bû. Ê na heta 30. 18 18. Heta si saliye Mesîhî bû em zanin. Bi Xedîca re jî zewiciya û jî Mesîhî bû. Ê. Fa êm ana birak me heye bûyî Mesîhî. Bes êm şên pê tune. Êm ez te dibêjim na min ez ne Mesîhî min bûne tiştek. Ê tamam işte na tiştek û ana çete ni ciyana te piştî mirinê. Ê? Û heta ser erdê jî. Ciyana te ser erdê û piştî mirinê çete ne. Êm ez bûmin şuî. Şuî ê a yanê dilê te çi dixwaze te dike. Baş e. Ne wilo yî. Ê wisa bike Xwedê ji hemû şuî muî tiştek tune. Gelek gelek Mesîhî jî hene şuî ne. No. Ê? Tune. Wallah ava cîranek min got ez hem derîxim û ez dibêjim ez dibêjim ê ji te re bêjim Mesîhî û ji Dêrikê ye û te fêm kir û û berê qidwe bû li Dêrê yanî li kenîsê û zilam te ji vî tiştî qeriya got xeyo ez bûm şuî. Ê bê okey a okey bê şuî û mişkila tune milo bi Yahûdî bê jî mişkila tune. La me ew zanê Mesîh muxallis e. Mesîh tenê te ji gunehê te te xilas dike bes. Kesekî din tune. Ji gunehê min xelas dike. Erê. Akil hal, eke xêrî te derxînim, gestê de ava sekinîne, em ê carek di biştexelin. Tamam? Okey, zêr û spas. Milet pir xwestiye em kê tim bi wextê ew bikin wexit lano pir tune min re. Î gestê dixwaze derkeve reqem yek bişînê. Şev heval. Beratî. Şonî rehetî silametî. Rehetim silametim bîrim pirsê te çi ye? Mugavol ez însanekî berê misliman bûm ez niha bûme mesîhî yan. Ti nema ez emed bibim bes îro min re mewqifek çêbû. Ez îro cem hevalekî xwe rûniştî bûm. Yanî bînê însanekî min re got digot dû min re digot digot re vî kevirî biherikîne. Yanî şixulî nîv saetekê yanî dirêj kir min dûm rabû min guh neda yekî. Kevir herikand. Min rabû bin kêvir de selîb dîn û Seyîdna Yesû el Mesîh min dîn. Ez dikarim kamîreyê vekim robana te kim vî tiştî. Tişta fehm nekir te xew da dît te çi dît? Na na bi ro ez hîro cem hevalekî xwe rûniştî bûm. Nizam ku te va dixewin ya naxewin ya nizam. Da ku ez tîta mezin bikim. Te çi kirî ji min re ewil de? Ez cem hevalekî xwe rûniştî bûm. Ê. Yanî bînî însanekî min re digot digot rabe vî kevirî biherikîne. Tu cem hevalekî xwe rûniştibû û kê te re got rabe kevir biherikîn? Yanî bînî însanek ku te re şorê bike ne hazir bê dengî wî were te. Digot rabe vî kevirî biherikîne. Yanî bînî însanek bê rabe vî kevirî biherikîne biherikîne. Min guh neda yekê pêşî. Ê min tolê got re ez rabe vî kevirî biherikîne. Min kevir herikand min vat Kevir li şadî. ku derê bû? Kevir honê ez bînî em bêjin cem wî mor rûniştîbûn em hedîqê rûniştîbûn molê wî de. Okay. Rabû kevir herikand min va tişta bin dadîn. Yani dengek hat te û tu rabê kevir biherikînî. Erê. Pir xweş e. Erê va ez jî ez çûme ser dînê mesîhî di meha min mane teqrîben ez dersa xelas kim ez temîd bibim. Tu li ku derê rûniştî? Ez nêmsa rûniştî me nêmsa giraz. Ha okey kenîse we bi erebî lê almanî ye? Bi erebî ye çi almaniya min tune ez bi erebî. Eywa. Okey. Ê dikanî vî tiştî min re feser kî? Yani tu rûniştî û deng hodî te tu wê kevirî fîdo bike te selîb di bin de dît. Erê min va tişta dî, selîb bin de dî. Erê ew Xwedê bi te re axifî got te got rabe her wê kevirî fîdo bike ji bo tu selîb bibîne ji bo tu rêyê rast bibîne Xwedê rêyê rast li te mat. Ez merselê min ez bû salek û du meh ne ez dorime dersa distînime bi zimanê erebî kurdî kes tune vê derê cem me nêmsa me xwaz tune bû û tiştekî din ê min teqrîben 17 îsan min qane kirine xwe re birine. Yani teqrîben 17 îsan min birine nefsê rê min berekî misliman bûn. Û niha jî yekî din ê hazir e, min hazir kirî rê sêşemê em kê herine. Yanî ez dixwazim siwalekê pirs bikim, ez rê rast im, rê şaş im, ji to nîye? Na, rêya rast e. Încîlê bixwîne, dersa bibe, çi li ser dilê te heye tu kanê ji Xwedê bixwaze bi navê Yesû el-Mesîh ê bi te dê. Mesîh dibê tu çi ji Xwedê bixwaze bi navê min ez ê bi te dim. Dua a bike bi kurdî, ji Xwedê bixwaze bê riyê rast hîn pişê me bike, bi hîn fehmî me bike wisa bê ez bi navê Yesû el-Mesîh li mêj dikim ya dua a dikim wisa. Erê zat ez jî vî tiştî dikim yanî û min îsan yanî pir birin min teqrîben 17 îsan birin. Ê nizam ez jî yek cara xwe re difikirim ez şaş im rast im nizam ez qafî min min re dibê tî rastî ney şaşî. Na na tu rast î. Tişta li te rast nat îsan li te rast nadatin te va îsana nadibirin. Na tu rast e, tu 100% rast e û bixwîne jî û dua jî bike te hîna û hîna nas ke Mesîh. Ez mişkile xwendina min tune yaziya min tune ez nikarim bixwînim yanî ez dûm darim dersan distînim ez Erê YouTube bes dinêrim dûm te dinêrim. Tu kanê ew bike tu kanê birnamej daxwîne û ji xwe re bibîse. Ê no ez dûm YouTube dinêrim te dinêrim ewan dinêrim yanî TikTok. Ekil hal tu ji min re reqemê xwe bişîne li ser xwest em ê li ser Ez Fatmîj da ez te re dûm yazî dikim tu li min venogerînî. Û biya Min mêj da yanî mêj da teqrîben bû heft mehne min te re yazî kir min got xwendina min tune ez pir nizam yazî kim ku tu kanî tiştekî tewasil mabînî min û te Ji de. min re reqem du du ser xwest bişîne ya jî reqema xwe bişîne. Erê tam reqemê xwe bişîne. Ne meşkile ez dixwazim dûm çend suala jî ji te pirs kim yanî ku zehmet nebe. Meşkile tune bîr. Ez na tolê ser xwest ez te re şûrê bikim. Meşkile tune dengî xwe biseclîne ez ê ser te cewab bikim. Dibe ez reqemê xwe te re bişînim xwendina min tune em karin ser WhatsApp bi hev re bigerin. Em ê sekin meşkile tune. Dibe ne meşkile silav û rêz Seyidna Yesû el-Mesîh yehmîkun yehmîl cemî. Amîn saeta te xweş sûr spas. Dibe şev xweş şev xweş hevala gîro. Xweş. Dibe. Kam can derxînin can Mazlûm. Nexwe kete daxînim. Şukirdarim ji te re birayê ciwan. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê te be, destê Xweda ser te be û te û malbata te Xweda te biparêze. Bi navê Yesû el-Mesîh. Zor spas. Amîn, amîn, amîn. Xwedê te re be. Yaw bersivê me ser ew ê misilman daketin, ew ê Êzîdî daketin. Te jî ez belkî tu min nas nake ez Mezlûm endamê Dêra Mêrdînê me. Okay. Digot xêr il makirîn Allah hubil xêr makirîn yanî makir Xwedê ji makira hez dike. Xwedê ji makira hez dike di gor kitêbê wan daniyê. Tev tu çiqasî te jêr digot jî xwe per nedixist. Xweda bera zanî be kes tune ji Xweda ji Mesîh pê ve. Erê. Mesîh tenê Xwedayî. Kurdê me belkî dengê min tê we. Mesîh tenê xelaskar e. Ji Mesîh pêv kes tune ye. Ji birayê ciwan guhdar bikin. Mesîh xelaskar e. Ew wextê me dibêjin Xweda. Xweda çi da? Heqê gunhê mû te da. Wextê çû ser wê qaçê Xweda da. Kes nikare bide ji Xwedê pêve. Bi wê xwîna wînî pîroz em hatin xilaskirin. Em Kurd di yanî ji berê de ji madiya de wextê çûn mizgîniya Mesîh wextê got wehî ji Kurda hat. Du bera wê sirikê dan heta çûn melaîkê xelaskarê xwe dîtin. Melekê xwe dîtin. Wê çaxê Kurd bawerî Îsa Mesîh anî. Wê çaxê Kurd baweriya Kurda Mesîhî hat. Vê carê wê çaxê Kurdê me kompîle bûn Xiristiyan. Kesî wilo nema. Hinek Êzîdiya xwe diman, hinek baweriya xwe seredeştiyê diman û hinek sêribê wan bawerî Mesîhî anîn. Ev îslama qatil û micrim ji kur derket ev kurdê me kirin misilman. Ma pişkekî aqilê xwe tê difikirîn ya. Dubara yekî ereb didin. Ji bo xwedê ya. İşte. Ez ji kuştarim ji te re birayê ciwan. Zor spas. Û ji bo dayika Meyrem Edra jî ez dibêjim xweda wê birî ba xwe jor. Tirba wê tune yî li ber. Ez nizanim min ser pirs Ez mi da dû, mi da dû, û xweda ez bêjim wê dayika xwe rakir jor. Bir ezmana. Ez nizanim. Ez şukurdarîm ji te re. Em tişek lazimiyê te vir di wir de çi ji lazim bi li Mêrdînê te jî û te jî malbata te û xêr û xweşiyê de be Xwedê we jî pîroz ke. Ser çava Xwedê te pîroz bike. Serhad û çavê min spas. Ser çava. Das ist ein Irrlehrer. Îşî min bi kesî tune yanî her yek bawerîk xwe yanî yekê bibe Meryem rakiriye ezmana Xwedê nizam çi kiriye û baweriyê me de di Încîlê de wana tune bes hewa wana bawer dike îşî me pê tune wî navî xwe LO. Tu kî dixwe? Erê fahişî ma tedaxule nakim. Ê me Încîlê de me tiştî wano nedîtî. Û Xwedê Meryem rakirî tune wano. Erê fa. Okey. Em vî derxin. Talanî gest ez niko wê giyo derxim def'ê toliyê. Îdarka maykê xwe bigire. Alo. Xêr hatî. Alo, kak Ciwan. Alo. Buyurun, kepçe dan kep maro. Linkin Diyanetê. Okey, buyurun. Bas mayket xwe bigirin ê deng nakin. Bire Weza okey weza okey mayke bigirin. Okey me mayke wî girt. Buyurun. Alo. Li vir e Nedîm maykê xwe veke. Gelo çi tiştek e ku? Min got îşî me rind e îşî te çi we? Wala elhamdulillah derbas dibe. Baş e. Tayib, okey. Îden Esmer maykê xwe veke. Şeva ciwan Helal çi te? çûne. Anda tu çi we? Çi dike, çi nake? Elhamdulillah. Kekê ciwan Buyurun. kê bî dana qedikem bes bi xwedê dest min nake ez tar derkevim. Min çend aqil gêst xwest. Ê pir Ez dar bî nexistim. me Erê erê. Bes min kêş da pirs kir ciwan انه طبعا باحترام ما از كده ترى يعني چه سبب نکو مثلا چه چه اوایه چه سببه يعني بر ملت رو دبه انه دینی خود مسیح کن و مسیح رنده و او دبه اسلام رنده و او دبه نظام چه رنده يعني بشكل عام زونين زي مريم مرة ده كده انا بخدها نزون هيك ورطة شو كنت عايزين شو. Yani hew dibe dînî me rind e, hew dibe dînî me rind e, hew dibe dînî me rind e. Yani çi sebeb e yani min fehm nekir. Te hetayî çendê xwendî? Heştê min xwendiye û paşê ez derketim Tirkiyê. Li Tirkiyê ne ku? Na. 20 salek ez terhîl bîme. Wey tu li Sûriyeyê we bî. Erê ez li Efrîn im. Hmm. Te konê Încîlê bixwîne. Konê ji te re bernamecê bişîne. Tu ji xwe re vekê bixwîne û te konê dua bike bo Xwedê ke bê kî dixwirê. Ne nika berê me tim bon Xwedê dikir bi me de bi me de bi me de. Vê carê ji Xwedê bixwaze bê kî dixwirê ye, bê Mesîh dixwirê ye, bê Îslam dixwirê ye, bê kî dixwirê ye bê wê pîşê me bike û Încîlê bixwîne û ji xwe re bixwîne û bielem bi xwe bixwîne bi xwe fehm bike. Te tiştek fehm nekir te konê were bi min re hawil bike. Fehm kirîn ko kîtab kîtab hotî yo zikirin yani kîtab li viderê ke İnsan yo zikir yani ev tişta te zun çuna. Akid insan yo Yani tike mesela em bibin ko mesela tike tike bar Xwedê bigere mesela ji çi dîn gerekê te yani dîn yani çi fêdê li te dike mesela. Misal yani ke misal o yani çatinî xwe mîn ez bi şekil am dem dikim. Jama müşkilat Yani ke çi fêdê li me re dike dîn. Yekê çi fêdê li te bike? Dîn insan dîn dike hava yak. İnsan dîn dike dîn. Me te min re zayıf bî. Te li vir e? İnternetê te zayıf bî. Alo? Dîn. İnternetê te zayıf bî. Te re got işte zayıf dîn me işte şebek içki Tamam zayıf. müşkila tune. Me jî bi te re got inu ê min îmanê min inu dîn tune jam Xwedê. Inu jam Xwedê dîn tune. Mesîh hat gaza te me heyatek ecer bite. Dem ez nawe te me yani mane tişt nêdin. Me te zanî fewêlî me dibe bon Xwedê ke bêrekê doğru bişên bike. Mesîh wî hat te ji erebê xilas kir. Heta ji min fehm kir. Denkirî min jî li ser vê tiştî te zûn çûnekekî ciwan. Yani ke misal yani te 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 Xwedê zanibê zotir yani dîn negerekê însên e. Dîn tune Ya bo dînî ke yani wek em bibin mesela ke însan çêkirî ji xwe re yani diyanet diyanet însên ji xwe re çêkirî mesela em bibin ya Yesû e ge me ge Muhammed e ge kîs e. Di wê gûnê de her kesî dînî ji xwe re çêkir. Wek em bibin mesela siyasî siyasî wek siyaset ji Em xwe re zanibin çêkirin. Xwedê çi doyî. Em zanin Xwedê Mûsa re got guhar hona bike vasel eşra pêd milet. Xwedê vê re negot her dîn çêke. Xwedê tiştî wano we negot. Xwedê Mûsa hat got ez hatim heyatek ez hatim wasayel eşra bi we de mane ser bimeşin. Fena got hatim dîn çêke. Wer jam Mesîh bixwîne, Mesîh jî got, Erê Ez hatim keke ciwan heyatek ecer bi bi xwe we de, bi xwe ez nehatim dîn çêkim. Fe Mesîh hat heqê gunehê te da, rast te e bes xilas bi kir xwe û Xwedê gendî rakir ezmên. Fe hev tişta gerekê te ye, Mesîh gerekê te ye. ما اختلفنا جوان اوكي يرو مثلا Evara bixêr. انساني بخو مثلا Bes انساني ava بخو ke na شاش dûre بنا were ناكي şer. مثلا انساني خدای بترسه مثلا بخو يعني تشي نارن ناكسه زوتر انا خدای که تاچب كي Na يعني na كوي Xwedê انسان ke لو te شون tişt حتى neke, لو Xwedê شون اشتارسه قد تشتي دغري برده بعلمينا na na تشتي دغري برده بعلمينا كويل نوى مثلا na na اشتار were. شون انه ريكي دغري بشي تابكن وانت مثلا يرو تا تا- مثلا تا ضروري تاب كاسي نبي تا اشي نارن ناكر خدای که تا يعني كي تشبيه برتة هشوكي كده خدت تعذيب كي مثلا Na na Xwedê tu gunehkar e. يعني Levê tu guneh dike, tilqîskî ke de nerê, tu كاسي xerekê جنا dike, tu îşkî كاسي dike. كاسي جناهكار تنا يعني خلاص إنسان كي ده خلاص غلطي وإنسان كي خلاص شوش بينو ده كان شوش بين خلاص جام جيا بس خلاص خلاص تو گناهکار أرى مسیح جیاتی گو مسیح جیاتی گناهکار خلاص که اه فتك جی مسیح قابل ناکد کار دی اخلی خو بماشه فخلاص هر بماشه و تولیت که بخو حقی فطور خو بده هذا هذا مسألة ما تظني شنو لا يعني مسیح إنسان كما جرك زيادة نبي أنا زيادة زيادة أنا بي بي تشتي أو مثلا زيادة بي دين دارو إنسان جرك نكذا لأنه لا لا وقت شي قلت ما سلاف بدين دين تنه مرة دين دكه تظني شنو دين فاجي إجتماع مرة دين بتعرف دكه يعني اجي بتعرف هو دي خدای کف ایشی ما بدین تنه ایشی ما قال و قیل تنه انجیل دا تقال و قیل نبینه انجیل دا مسیح دبه ادوار دبم هنا فهم ایمان دکن خدا بی معرل سر عرضه او جی مسیح خدا مسیح کر قربانش بر تابه معنی جهنم نبینه. Mane te heyat ebediyê bibe li ser erdê. Ile? Yani tiştekî zêde ew bi nav mile de belûbî têke besota yani xwîn jî te pir vedikin. Têke yani telîqat û bixwîne te dîn dibe. Gî miletî Efrîn o. Ew bi dînî wî re xeber dibe, ew bi dînî wî re şoro dike, ew bi wî re şoro dike, ew dibe e doxrima, ew dibe e doxrima. Yani milet gî hed nav zîgê ev bîlo. E bixwîn bixwîn Nizan eke ev di çû bin. Min te re got fîtês bûş bik têk yakê wer kitabê bi xwe bixwîne yavaş yavaş sak çi tê de heye îslametiyê jî tu zanê berê ê xelas bi hev re muqarene ke bon xwedê ke bê doxrê pîşê me bike û xwedê xwe ji te venaşêrê heva eger te dixwazê bielmê. Erê yekeke ciwan. Îro îro ka kîtab ka kîtab benî odem çêkiriye. Însanî mesela nekê Xwedê ke jê rozî be kî tiştê re narin nake û zota te îşî narin jî ke tim kitabo bixwîn û tim încîlê încîlê timî veke û bibe încîl ke min xalis ke încîl ke te kuda xalis ke ke ciwan. Mesîh te xelas kir, Mesîh hat salib kirin, Mesîh hat Mesela bibe kirin ji ber te ve. Noka mesela bibe bi derê mesela dibin em noka bi derê mesela bon dikin bi dînî îslêm bon dikin tamam û derê mesela ji cama noka Efrîn mesela dan merî dikujin derdikin Tim Quranê bixwîn û bê muaf gelo Quran ki te çi bike? Hewa Quran e, hewa dînî îslametiye ji kendiya dixwaze xelkê bikujin. Ê, êma Mesîh wano naxwaze. Mesîh dibe dike jî kêlak xwe hez ke wekî tu çû ji xwe Ez zanim hez dike. min xwendî min xwendî. Ê xelas, te xwendî xelas. Û bixwe er na te nexwendî Încîl, te kiça xwe Încîl xwendî, te tê Belê Încîl tu zanî yani nexwendî. bi xwe ne mesela min Încîl nexwendî bes me ew gendin yani pir mutabaa dikim. مسيحي بنو نيرم مرحبا جوارم مگو مسيحي كي مار كردستاني كي چه كم گه مسيحي بن Na na, Xwedê ne ticaretê ye. Seke tedî Xwedê cama ne ticaretê ye. Bes da xwe İşte kem. yani ansariye ansariye zeden o millet Bes bala da xwe dibin kem, ew bes dibe da xwe em kem. مار ew dibe em كردستاني wek چه siyaset نکه امی بار دماشم برمی بیاکی دو بس da کاتن xwe kem, bes da xwe kem. Em ê nika dankin, em ê nika dankin. Esmer te xilas kir mecalê bî xêrî xwe de lan wextê me jî pir tune. Tamam maşa Xwedê saata bixwîne ji me wa re hoş wekî yazmîş dibe kitin. Naxwaze te û hur ê e. ez millet ê ez millet dixwazim jî bila gî Xwedê zanibin û kes di kitaba nexwîne kitab Na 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 gî xelas te dakeve xelas dakeve. Te dixwaze nezan bê, te dixwaze tim dê emşata bimeşe ew ne mişkilê me ye. Kitaba ene veke bixwîn. Naxwaze bixwîne xelas malê xwe darîne. Wî din Mecid maykê xwe vekele. Mecid tu bi me re lê tu ne bi me re. Biraxê Tirkiye vî kiriye. Mecid, Mecid tune. Te bûy din şan, şan tu li vir e? Maykê xwe veke. Şev şad. Bîrin tu bi xêr hatî. Xêr dar bî. Gego ez ê hin tişta bêjime te bes tu bi xwedêkî rastî bêje min. Ji bona çi Nebî û pêxember di navbeyna Mekkeyê û Qudsê û Îranê de li vê erdî tenê Xwedê ev pêxembera Yesû û Mûsa û Zekeriya û Yehya şandin û çi re neşandine Ewropa û Efrîqya û Sîn û dewletê din. Mesîh hat Îsraîl û telemîzê Mesîh, Resûlê Mesîh hatin Ewropa, hatin Sûriyê, hatin Na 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 na. Çi re Xwedê ew Xwedê berî Mesîh berî Mesîh were ser dinyayê ji Meryemê dayik be. Çi re berî wî em ê bêjim seda nebî û pêxember wê hatine. Çi re Xwedê neşandine Sînê û Yaban û ew Xwediyê Mesîh şandî ew ê. Leano feqet di alemê de Miletê Îsraîl destê xwe rakir ban Xwedê kir ku wer me xilas ke, wer me ji bin ubûdiyetê Na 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 fermanê Mesrê berî te derxe. berî te zer berî te ez dayê berî Mûsa Ewna bi ewna bi Xwedayê erd û ezman çêkirî bawer nakin. Ewna dibe em bi Xwedayekî din bawer dikin. Em ê xwe kî bi kî Xwedayê bawer Mûsa û nake Îbrahîm. bes me te ez dayî ez dayî berî Mûsayê ye te Na zanî na em ê xwe îşî me bi wan tune ye. Îşî me bi wan tune ye. Eleqeyê me bi wan tune ye. Em ê xwe bi baweriyê xwe bi Xwedayê Mûsa û Îbrahîm dikin. Em baweriyê xwe bi Xwedayê din nakin. Berî Erê berî navbeyna miletê Mûsa berî keko miletê bila binere. bila bila elgel te tu navbeyna Îbrahîm navbeyna Îbrahîm û Mûsa de çend pêxember hatin çi reyekî din neçû derge din. Hemî li Qudsê man. Kerem ke. Baş te re hewl didim. Miletê Îsraîl tenê destê xwe rakir, bang Xwedê kir, ku wer me xilas kir. Û miletê Xwedê jî kî bû wê daxna miletê Îsraîl bû. Fa Xwedê Mûsa bir ku here miletê min ji bin destê Fer'ûn Misrê derxe. Derxist ku vegerên erdê wan Îsraîlê. Vegerand wer û ew miletê tewir siftehe ê yekê ya baweriya xwe bi Xwedaya Mûsa û Îbrahîm kir. Wê erd û ezman çêkiriye. Û piştî wê Xwedê pêxemberine din şandin Îsraîlê. Leano ew milet ew miletê Îsraîl bî miletê Xwedê. Bes, wisa, wê lomê gî hatin Îsraîl, pêxemberine. Îro Mesîh jî hat Îsraîl ji bo milet me alemê gî xilas ke. Lê. Na na te dîsa axivina min tê negeştî. Erê çi re ewî xwe navbeyna Îbrahîm û Mûsa de çend pêxember hatine? Û Nûh û navbeyna Nûh û heta Mûsa dev ji Îbrahîm berda. Îbrahîm bide rexkî. Nûh pa ma pa qey Nûh bê Xwedê bû. Nûh Xwedê nas nedikir. Ax Nûh ne Xwedê ye, Nûh pêxemberê Xwedê ye. Erê pêxemberê Xwedê bû. Ew kê tu hatî ser xeta birê xwe. Wê baş e. Ji ji Nûh heta were Mûsa em ê bêjin Mûsa pêxember. Xwedê çend pêxemberê dişandin? Çi re her neşandine or dewletê din ez hot bêjim heta hingê Yehûd çê nebû bû. Wana baweriya xwe bi Xwedê nedikir. Demê Wana demê wesen Adem bû. Weseniyîn bûn. Baweriya xwe bi wesen dikirin. Îşê wan bi Xwedê tune bû. Tu Wana niho bêjî min dînê din de bûn. te niho gote min Nûh Xwedê nas kir. Ya erê Xwedê nas dikir bes ew jî Erê li cem yani ew Nûh Îsraîlê ew Nûh Iraqê ne bû. cihû bû. Ew Nûh Ya ne cihû bû. Hebîbî la ew çûna cihû bû ew cihû bû. Ne Ew li cihû ber bû. piyê Iraqê bû Kurdistanê li wê piyî bû. Xelkê Iraqê bû çawa cihû bû? Ê sak Îsraîl li ku derê ye? Îsraîl ew jî kêlaka wê ye. Kêlak Kêlaka yê çi? kêlak İsrail İsrail wal wal Orşelîm wa dest pê kirî. Ya İsrail mişkile jî me pê Orşelîm tine dest pê binere kiriye. bes da xwe kêşiyê me bi Nûh tine dînê Nûh çi bî. Ez zanim Nûh pêxember bî û dû peyva kê dimeşî? Ya Xwedê. Xwedê. Bes xelas Ê ev ba jî hingê malum Mesîh bû. nehatibû. Hingê Mesîh nehatibû. Mesîh piştî Îbrahîm û Nûh 2000 sal hat. Aha. Pa çawa ew Xweda ye? Ewî Xweda ye madem ew piştî van hatiye. Peyva Xwedê bî însan li ser erdê. Na na. Ba tu bêjî min an te bêjî Mesîh ew şandine ser erdê. An te bêjî Mesîh ew şandine erdê. Ev Mesîh ne Xwedê ye. Geke ciwan. An te bêjî min Mesîh ne Xwedê ye. An te bêjî Mesîh ew şandine ser erdê. Yek ji her du Mesîh gotin. em dibin Xwedê bî însan li ser erdê. Ew jî Mesîh e. Mesîh ji berê de heye. Ê pa ez bêjim te bisekin. Madem no wî zemanî hindem problem nebûn, kuştin nebûn, hizb nebûn, Ya İslam biteş nebû. hebû. Hez jî hebû, herb jî hebû, gî hebû. İslam nebû, İslam nebû, ev dînê İslam di zêde paşê nebûn. hat. Çi re Xwedê hingê hate ser erdê çi re no em mihtacî Xwedê ne were ser erdê çi re nête. Birê Şahîn, ez çi xweş te re hewl dim tu naxwazî fehm bikî. Xelas, mejalê Wele bêjin. tu jî Keko tu ji axivê re nê tu kenî jî. Berî Xwedê ê Îbrahîm û tu bî. Bes okey la mo ê din. La bes la bes da okey niko dûrê wayê were em ê dankin. Ko birê wî din maykê xwe vekim. Tu bi xêr hatî? Birayê co ez ê tiştekî tenê te pirs kim. Tamam bîro. Birakê min hat gihîşte Almanya teqrîben du sala încîl dixwend û çûye kinîseyê û nizam çû kete avê û elebûna bûye mesîhî. Paşê birayê min çûye kinîseyê cem şêxê mesîhî û nizam çû kete avê. Got gotî însanekî mesela ne însanekî mesîhî anê birayê min haqa tişt kir û paşê got tu ne însanê birayê min ser xwe dînê xwe qebûl nekir. Nabe were emidandin, nabe bi wê rengî were emidandin û herê kinîsê û yala dê têkin bin û bê nabe werokî. Birayê ciwan ez ne însanekî misliman im ez ez însanekî êzdî me heta ku dînî êzdî ya çi mihamê wî dînî hebe tu bî anî tu miham anî tu qanûnê wî dînî bimeşinî tu dibî wî anî tu bi kanî biçî ser wî dînî. Mesela ê misliman e tu înşadiliyê xwe winî werî tu pêşê kê bisekinî tu înşadiliyê xwe winî xelas tu bûyî misliman. Çima ku em şebekî ê Sûrî be, Kurd be, Ereb be, Tirk be ey tiştek be were Ewropa heta ku îna nakin ku mesîhî ne. Heta ku mesîhî Sûriyê de mesîhî bin werine vê derê qebûl nakin îna nakin. Anî ku heta ku mesîhî me ser erdê xwe qebûl nakin me. Anî me îna nakin ku em Na na mesîhî te qebûl dike nika mişkilê te çi ye min rind fehm nekir meselê te got çîkî te xwe êkê xwe tê kir û vê xwe tê kir û kir. Birayê min hat eve derê ez dînî mesîha nizanim a ne dî a ne heta dînî ez êzdî me ez dînî xwe nizanim. Ê Birê baş min ve derê birê min ve derê încîl xwend û çe kinîsê û hevalekî xwe almanî jî hebû û anî hevalê wî anî hevalê wî almanî pir tişt ber wî dîn elman. Rabû vînî birayê min got ez kem kinîsê xwe têkim mesîhî meselen anî îspatek cem hebe ez mesîhî me. Ê paşê Şêxê û şêxê xûrê nizam çi bir birê min qebûl nekir got gaz îno nakim tu mesîhî meselen got ez ki ço zanbim got tu mesîhî birayê min tiştî ga vê re gotê nekete serê wî got îno nakim tu mesîhî. Tamam baş e birê xwe în ba min gestê. Birê min niko ne coqî birayê min di şixola karê xwe heye bes hate mal. Muşkile tune mela safhê min Birê min xwe follow te ke. mutawa birayê min te te mutawa dike ez te mutawa dayika min aîla min gite em Ê em baş e gelek ka em mela Kurd jî birê te te hez were. Mela ji em min re Kurd ser mela Em Kurd ji jî min te re hez dikin. Bes tiştekî din ji te re bêjim birayê ciwan. Miletê me yê Kurd em êzdi bin jî kes îhtirafa xwe me nake, em mesîhî bin jî kes îhtirafa xwe me nake. Îşê me bi kesî tune, îşê me bi kesî tune. Eger Xwedê me qebûl kiriye, eger Xwedê Ne hat mesîhî. ser erdê bi sûret Birayê însan, hat birayê ciwan. hat ji bo Ne me xilas mesîhî. ke, hat hat heqê gunehê me bide. Em em kêm xelkê milet çi bikin? El Ereb be, Tirk be, Faris be, çi be, çi însan be. Wê werin qirêja xwe Kurda pak bikin û herin. Anî Kurd bibe çi jî kes em netiştin. Em anî dinyayê em cekî ve hatine dinyayê em Kurd netiştin. Ê tamam em cem Xwedê tiştin. Mila birê te ji min re yazikê ser TikTokê. Birayê min jî xwe te re ya ji miş kiribû gotibû bila tu Încîlê vê re bişinî wer lê rit nekiribû. Birê min Ya ko mila cok dêz mişka ve ji te re mutabaa min şand em ê ser WhatsAppê biştexilin. Birayê min û birayê min Ûnanê jî were wextê giştî Ûnanê birayê min Ûnanê jî çûbe dîsa jî çûye kinîsê weraqê xwe tiştê xwe bûn dîsa jî Almanya birayê min weraqê xwe Alman li Ûnanê anîne vê derê û dîsa jî qebûl nekirin got tu ne mesîhî. Ya çi zanim. Mesela nuka ez xwe têkim mesîhî mesela çi şert min re heye heta ku ez mesîhî bim. Wekî ez dibêjim Încîle bixwîne, bang Xwedê ke bi riya rast pîşê me bike û ji Xwedê bixwaze. Yanî Mesîh dibêje te çi ji Xwedê bixwaze bi navê min ez ê bi te dim. Dibê tu Mesîh îxtîbar kê. Dibê tu Mesîh ya bi çava bibîne, ya mucîze bi te re çêbin, ya ciyana te nû bibe, baş bibe, tu pê bihesên û tu ser Mesîh dixwînê tu baş dibe, ciyana te baş dibe. Yanî tu îxtîbar kê, tu biîşê Mesîh heta Tu tu bi mesîhî bê. Heta Wisa. birê min heta birê min tiştên min re got got nakeve serê min anî heta nika min jê îna nekir anî birê min ne bes min jê îna nekire got got min cakê got min pir xwe got çima ke ez min şêx re got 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 min ez dixwazim Seyîdîna Îsa bibînim got xew ke û timî wî ne bîra xwe got xewê de tê te re deyn dike. Na wisa ha Mesîh ji Xwedê bixwaze bêriya rast pîşê me bike. Got tu dilî rastî anî tu dilî rastî mesela tu ne anî bes mesxerê anî di derewa bikî biçî ser dîn tu ceddiyê biwarî û tu baweriyê xwe pê bînî got xewê de tê cem te ez nizanim birê min min re got bes nakeve serê min. Na tu ji dilê xwe de bang Xwedê ke tu bêriya rast pîşê me bike û Încîlê bixwîne û tê bibîne. Tu bixwîne Tu dierife, tu tu sadekê Mesîh kî ye û tu ban dike, tu ji Xwedê dixwaze, tu dibê riya rast pîşê me bike û Xwedê li te dimîne, wisa bi hev re. Heta birê min ser aternêt vîdeo kurdî heta ku dînî mesîhî kurdî jî heye dikanî xwe re vîdeo sêrkî kurdî. Erê havo Ji xwe binere re kurdî Încîl sêr binere dike tiştî havo dike binere mesela. Kurdî havo bi Încîl bi Kurdî ye. Heta film çêkirine Seyîdîne Îsa çawa rîsên Erê. tîne ser rêka xwe û timî kêlaka milê sêr dike bes ez îşê min pê nîne. Birê min ez îşê min pê nîne. Her Na kesek na ser îşê rêka te xwe pê heye dike. her veke bixwîn. Mesîh gelek hez te Ê dike min û li benda te ye. ê min ez xêrî Kurda ê min xêrî Kurd û îsanî ge Efrînê dimire û hîs ez qedî û tiştî wekî din qedî Tamam kî em ê em ê bang Xwedê kin. Em ê bang Xwedê kin. Mesîh dibê te çi Bira ji Xwedê bixwaze ago bi navê min Xwedê ez ê bi te dim. Ago ka min re îspatek îspatekî bîn el rast Xwedê hebûya em Îsa Seyîdina Îsa Seyîdina Mihemed se çi qis enbiya hatin kîjan enbiya tiştekî kurdekî re kiriye. Tamam seke Mesîh miletê tewir siftah na Kurd miletê tewir siftah bû hat Mesîh qebûl kir. Ê. Bira ego em êzdî bûn, em êzdî bûn, em em dinê Kurd hate dinê nate dinê em êzdî bûn, ereba hew dîne jî ji me estan û hin dakirin birin. Na Heta na ku Xwedê heta ku êzdî Xwedê berê dînek de. dane me, heta Rebbil Alemîn dînek jî da me hew dîne jî ji me birin. Welatê me birin, dînê me birin, Dînê te namûsa te xelas nakey. Dînê me birin, welatê me birin, erdê me birin. Pa, Efrîn pa, parçokek Efrîn mabû da zîtûn jî hel kirin birin. Anî Kurd bêj zîtûn. Wa kirin bila wa bikin. Em em kê em nizanim em kê kiçan Her bimirin. Em ê her ba timî Xwedê kin, birêz li wan rêya rast pîşê me bike û birêz wan xelas. her her timî bana Xwedê ke. Ma Xwedê ke çi me re bike? Ê tamam ê ba te Got Xwedê em nikare Kurd tiştekî bike ba min Xwedê kanê gî bike. Ego em bû heftê anî umrê min 21 sal ez hatime dinê rokê min nediye tiştek kurdekî re kirine anî dewletekê şebekî Îşê me tiştî dînekî. tene ew dewlet in ew no bin bin destê şeytan de ne. Îşê Tamam me bo nîne. ka min re bije dewletê mesîhî ne gi mesîhî ne anî hew jî încîlê xwendine û hew jî direhm in Na anî ew no încîlê nameşîn ew no dibêjin încîl na lazim e ji me re dibêje em Haka xwendevan in perê me haka hene birê hemû ciwan tiştî ba haka me heye û bes îşê wan bi încîlê tune. Mesela dilê Mesîhê haqas pak e ne? Çima nabîne Efrînê haqas însan dimire û tehdê xwe me didin, me dikujin. Mesela Mesîhî tiştekê me re bikin, em ku zanibin vî însane ji me hez dikin, em xwe weçin ser rêka wana. Mesîh îşê îşê eleqetê eleqetê Mesîhiya bi Încîlê tune. Mesîhiya hava hat hînan bi Almanya xwestin deriyê xwe vekirin tu ji herbê Îslamê xilas kirin. Birayê ciwan em em Almanya em êxsîr in. Xwedê em em ka min re bêje kîjan însanî hatiye Ewropa bi kêf e. Ya kesî bi kêf tune, kêf bûn, fehesbûn feqet li bo Mesîh e. Çima çima got em ne kêf in? Çima got me xwe me Ya xwe xê te qebûl ne bi nakin kêf e ji te re hewl didim. Vehesbûnê însên kêfbûn li bo Mesîh e bes. Ne dînê fulan û ne dînê fulan. Dîn te venahesînê. Dîn te kêfxweş nake. Pere te kêfxweş nakin. Tiştek te kêfxweş Wala nake. birayê ciwan dinê gi pere ye. Tu tu Ê ja me ne wisa ye, ja me ne wisa ye. Birayê ciwan ego Mesîhî me erdê xwe qebûl nakin Xwedê min re bi hezir Me royê qebûl hezir nakin û te berdane nav erdî xwe çû yanê wana. Mesela ka çi dane min ez bû 4 sal Ya çi Almanya dane me te ez ez 4 sal birayê La ciwan ez ciyanê te ji mirinê xilas kirin te dimrî tu li Sûriyeyê te li Tirkiyeyê li ku derê te dimrî di nav Ez Îslama Ewropa de. jî Me mirime. derî vekir. Çima ez Ewropa nemirime. Em gu Ewropa mirine. Şebab here mara miş here şebabekî dilê şebabekî veke ew jî miriye. Ew îşî me pê tune. Elmuhim tu hat giş fiderê tu kanê bixwînî tu kanê bi tiştek bê tu kanê gi tiştî bikî. Çima Almanya tu bixwînê. Çima xêrê te dikin tu bixwînê. Royê hezar Almanya xwe mişte nabe. Xwe Almanya dibe her Almanî bixwîn. Her şehada derxe her bişoxil bes. Eh. Tamam. Tu çûyî şixulê bi tamam birê ciwan. Ez te re me. Okey. Tu çûyî Ama te xwe şixulê. te dixwaze te bizewicînin jî, te dixwaze maleke jî bi te din û makînake jî û Çima şehadake tamam jî û ez gotê jî û zewicandim. tu wana dixwaze. Birê ciwan. Ba deqa ki heta ku ez zewicandim. Tamam bila min bizewicînin. Ma ez kanim ez Bila kanim be. tamam ez kanim bi jinê ve Ewropa xwe dan kim. Ew bi kêfî te eger ser peyvê Mesîh bimeşe wî ne ji hev fehm kin wî ne Bira yek bin. em Em gi ne wisa be terîşan wî ne kirin. dûr hev biftilin. Em gi terîşan kirin. Ne dîn me xelas dike, ne îman ji Îşê me me bi xelas dîn dike. tune. Îşê me bi dîn tune. Em ser Xwedê diştexelin. Ê me Xwedê ba me kanî kî Sibê bike. ez sibê Baweriyê me bi ez Xwedê. birê ciwan ez sibê derdikevim ez bana Xwedê dikim ez tême mal bana Xwedê dikim. Rokê Ba Xwedê qapiyek ke min venebîye. Rokê ba qapiyek min venebîye. Mesela ez ke ço bawer bikim Xwedê heye ka tu ka tu min re bêje. Te tim tiştî me dî heyriyê. Tu tim ji Xwedê dixwazî para min de, para min de, nizam çi Me bi min de. Tu Xwedê ji Xwedê para naxwaze dibêje wer ciyana me ke ev wer riyê rast li min mîne. Tu vê tiştî jê naxwazî. Çima ez îşê min bi îşê min ama go Xwedê ez go ez aqlê xwe û neşixulim ez nekim Xwedê para dide min. Xwedê dibe her bişoxil bes min jî naske ji ba Ma alî Xwedê nekim. ma xwe te rokê bîste go Xwedê para dane yekê. Ma Noyê cama de tu bes para me para Xwedê heyriye. xwastine. Ma ma Xwedê para Xwedê xwastine. Xwedê no bawermend in yanî bi Mesîh ketin tengbînê ji Xwedê dixwazin dibe riyê me veke qopiya pişê me veke fa Mesîh alî wan dike. Min ez ser ser çûn ketime nav cihê xwe min got Xwedê para min de. Ê wergî xelkê gî xwe têkev nav cihê xwe bêje Xwedê para min de. Xwedê ji te re çentekî bişîne û te xew kiriye çentekî bop ser çavê te vê roj xew çentek para. Ez te got. Heta ku min birê xwe re got. Min got tu ha qas xwe rehet dikî jî ha. Min got tu biçî herî cem yekî Almanî, wele yekî Almanî pêşiya min birê re min re got çi ku tu xwe vir kiriye Mesîhî ku uşmêga û manê tu yê qamê û cinsê nizam çi bibî. Û bi hev ev birê min jî birê min jî zanî çawa birê min jî meselen heta ku cinsî tiştî pê nê nabe birê min ne ku meselen berê de dixwaze ku Mesîhî be hin Tirkî jî çûye û dike bibe Mesîhî li Tirka re qewitan nehiştin bibe ku ku vi derê tişt miştî wanekî tune ye. Almanya jî tişt miştî wane tune ye. Mesîhî bê nebe Mesîhî xalas niko giya terhîl dikin. Bila min terhîl kin ez herim Efrîn bimrim ez heqê herim ez Ewropa heyat ke min Ji bixwîne. Efrîn e. Ha? Ji Efrîn e. Ez çi çi wena Efrîn im. Ez ez dî derem helbet ku Kurd ana ji Efrîn im ji Dêwokê ku dixwazî ez we derê me. Baş e baş e. Hal baş e serê min jî dîşê kem xew kem tişt gerekê te. Şeva te bûna xweş. Bes a tiştekî ma tu di derketî jî ser leyfê nebe ku bes dîfaa dînê mesîhî bike. Tiştekî ji kurda re bêje mesela Ê însanê em wekî ser kurda diştexelin em dimin di Gênc kurd wekî me heş hev mesela dike wî te heş haqas hev di birayê nakin. ciwan te haqas Tu xandiye birayê ciwan te haqas xandiye ku tiştekî bêje vi şebaba re vi gênc anî vi şebabî genû ku emrî min 21 22 tiştekî wan re bêje ku manê gav kurda bîr nekin. Ez dibêjim bi wan re werin peyva Xwedê bixwînin, werin Încîlê bixwîn, wer dua bikin bila Xwedê derbas ciyana we be, bila we Xwedê we nû bike, îşê we baş bike, wî naxwazin tu bes pero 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 bo Xwedê we ne tune. Gerek însanê wekî we xwendayî û wisa pê Ê dîna ê ê ê em em re bêjin hev dijminê we ye vane Na em dijmin dinya lêkê nika em li li te heyrîne em li dilî te heyrîne tu tu were di riyê rast kevê xwe tu Xwedê ve têkevin eleqatê bi hev re wîn bi yek bin em vê dixwazin berî got tu tu di riyê dûrike xweşê bi dijmin. Xwedê ciwan qandî dilê Xwe heta Rebbil Alemîn min qebûl nake anî Xwedê Rebbil Alemîn te sekinî her bon Xwedê ki bi riyê rast pişê min bike ne timî bê Allah fulûs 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 bê bê ku Xwedê riyê pişê min bike. Ez yekî Tirk, Ereb ey însanekî mesela dibînim ku tiştekî Kurda dike ez ji vê re xebera dim. Eywa tu xeber dide tu pesnê dide şeytên tu nadê Xwedê. Ma ew şeytane haqas însan ew şeytane hate pê min keve bira. Tu pesnê dide şeytên ne bi dîta ketî tu pesnê dide wî tu xebera dike. İnsan dinî heye were pê feqîrî min keve şeytan. Darî were bê ji vî re. Tu pesnê dide şeytên re dibin te xeber kirin te şorê pîs kirin tu pesnê ji kê re dide tu pesnê şeytên re dide. Bira Ew bavê min e dayika min ez pêşê wan carna dibim şeytan min re şer dikin. Ya ma navê xwe çi ye? Ka tu min re bêje navê xwe çi ye meselen? Em bêjin çi? Şeytan şeytan dixwaze tu peyva Xwedê nexwînî. Şeytan dixwaze tu ji Xwedê dûr kevî. Ev şeytan e. Xwedê Xwedê wan bala xwe şeytên venakin. Yek dimire dikin. Dikin ez te şeytanî feqîr. Ma şeytan dinyê heye? Na şeytan ne feqîr e. Şeytan dixwaze tu ji Xwedê ve dûr kevî. Dixwaze tu umûdiyê xwe qut ke bi Xwedê re. Xwedê ez nizanim. Em şeytan gul medinê. Şeytan dixwaze şeytan bibînê. Ma şeytan eslan tune bes nave nav milet xwe re cem xwe çêkiriye. Dizane şeytan dixwaze şeytan bibînê. Ma ez kî feqîrê şeytên ji ku bibînim? Dinyê tune ku bes navê Na xwe. ez ji te re awazim tu çawa şeytên bibînî. Ka min re bêje belkî em em bibînim mesela. Ew ez kî vê re bêjim ku tu çawa bala xwe însana didî here xwe re bala xwe Şeytan berê min dibîne şeytanî li ku ye newre îşkî bike girêdayî ye. Ek ek eke bişînim bo te dizane tê çi bike. Tu çawa şeytên bibînê. Xwedî nika şeytan cem min e mesela. Erê te dibîne bes tu wî nabîne ew te re dibêje here raze gul peyva ciwên meke. Xwedê em gî bûnê şeytan mesela hên em bi yani xwe şe'b gî şeytan e. Ma ka kê baqil maye. Binere te Quranê veke bixwîne bi êvarê êwarê te êwarê te bifetsinî. Ama ma ez ke ma nuka haqas Müslüman Kur'anê dixwînin. Bihesîbe meyl meyl meylare Müslüman dünyaya. Meylare şeytan dünyaya. Ka ka te min bije birê ciwan. Nuka şeytan çêkirî Emşê Ebu Emşat û Dakake. Têva gî bi hev re tîfaqiyê çêkirin tewqiya kirin wê li mê li hev naxin dibe her Kurda. Nuka her her însanekî şeytanekî xwe heye. Şeytan ber wî însanî ye. Ne her yekî yekî xwe ye. Şeytan li vê dinya gî teslîm biriye. Navê te çi ye navî te? Navê min ya Murad e. Murad e ha. Ez Bes navî te min bi. No no bes e mesxeriya nakim bes. Akil hal Murad Muhtara got xaye me te û em kê û here bo em Xwedê kir. Şeva te bina xweş te şeytan dî bijî here mûrêd. Xwedê Na ez ê na şeytan ez parçe na bikim. ez naxwazim vê tiştî yanî seke încîle bixwîn bon Xwedê ke bê riye rast pîşê me bike û Xwedê riye rast pîşê te bike. Bira Bes. Ev ta vir ta rad Bas bro bro nabe dakika bro ku ko bro ko ciwan berê qanûn te derê mesele xwe me. bro ciwan berê te xwe Gel mene tim bi banef mesele me ke tim dara ma qurşimî tim dara nekil me ke خلاص min tara go hona bes خلاص Bê ere û bê xwatirê te. Tiştekî te re bêjim û vi tiştî anî tê cewaba min bidê. Mesela ez û hevalê min vi derê Êzdî hene, Mesîhî hene, Alman hene, çi dînî dixwazî heye. Tamam. Mesela hevalek heta Ereb jî hevalê me hene, Ereb baş hene hevalê min in. Mesela ew Ereb her anî dikeve erdê ne ela şiîtên dîn. Ez karim feqîr re şer kim. Na qomîşê me bi îşê te bon tune bon Xwedê ke bê riya rast e pişê me bike. Bê kîj van rast e bê kijan riya rast e wê pişê me bike. Xilas. Û birê min birê min mesîhiye deqe deqe yekî misliman bêje dibên mesîhî kafir in zam dibên çi ez nizan. Erê. Sen birê min herekî wî her wî re şer ke. Na Mesîh dibe ji wî re li mêj ke ew jî Mesîh nas ke ji bo xilas bibe ji cehnimê û ji şeytan. Birê min bi carna dilê min feqîrî dişewite. Haqas teebî reht bû paşê qebûl nekirin. Qebûl nekirin. Xwedê Mesîhê qebûl nekirin. Ê nabe nabe divê ew Mesîh bibîne divê Mesîh îxtîbar ke bixwîne bielime paşê Mesîh li qe ne wekî Îslamê ye. Hema were bibe eşhedû inne la îlahe îllallah û eşhedû inne Muhammed Resûlullah be Xwedê erê heye û Muhammed jî pêxemberê Xwedê ye yanî darawa bike bêno ez şahid im ino Muhammed pêxemberê Xwedê ye ew darawa te bi çavê xwe nedîtî fe nabe were Mesîh li qe ne wisa ye. Îşê min misilmana nîne jî bes tu bidî Xelas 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 Aîla min aîla min girta mutabaat ke bes tu îşmê meselen îşmê dînê misliman û dînê mesîha tu dilê meylarek însan dişkînî meselen meylarek û nizam çiqas misliman heye. Ê eger darawa ez çi bikim? Ma heta ku darawa ma îşê me Eger di pêçe Qur'anê de di Qur'anê de yazı kiriye ino bes bine bes xwe ke. Hekam xew kim bes xew me tê. Eger di Qur'anê de yazı kirine ino Allah şeytan e. Ez çi bikim? Çawa Allah şeytan e? Qur'anê de dibe Allah xeyrul makirîn dibe wa mekke wa koniya dibe Allah wa mekkere Allahu Wa mekkere Allahu wa Allahu xeyru el makirîne. Ê ve ez çi bikim îza em zanin şeytan mekkar e û û divê Allah jî mekkar e mekka dimekirînê û xeyrul makirîne jî fe xelas. A nizan birê ciwan. Ya çava te jî bimîne xweş me serê te êşan birê ciwan. Bas got tiştekî tenê te dixwazim tişkekî jî heqê Kurda dawa kin. Gi Tiştek ji Kurd. me naxwaze tiştek ji me tune ji me încîl tune ye. Ma heta ku Încîlê Kurda bi elmîne ku bêje Kurd win Kurd in. Win heb Erê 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 we hez dike heb we hez nake. Rast e. Bijî bijî bijî. Bijî ji te re bijî. Bijî Murad bijî. Dilî dila dilî te bixwim bayî. Meşî. Na na ma xeberê. Dil tane moye خلاص. Dil tane moye tene. خلاص tamam. Al sêr Zeredeştî. Pelkê di dê ji Încîlê bixwîne Zeredeştî hat Mesîh qebûl kir. Femanê çakî nam derboş cam wan bim. Û dîn wa xilas nake. Dîn wa ji cehenemê xilas nake. Te ma tarif tehkî û la tehkî wêro me tu li vir û tu gul midinê êhme êhê êhê na şêrû na êhme wêlo me tu li vir û tu gul midinê yanî şûreke dikê bike şûrê te şûr bê ekul hal serî me dîşe gêj bîme kem xew kim. Bes. Yalla. Ama xewkin. Ehme boxil be. Ehme ehme şurê de ew xwe istiarot makil ver. Wî xwe xira make. Şî deqîqa. Na na deqîqa jî tune kem xewkin min serî min dişêro me vîdyo pirsa wirandin fe û me nan jî xwar û cida me live vekir fe zor û rehet im. Her neqil wî dibînin bê kûn me vidare kirî ew. Bikun me kilxwan bû nexistî. Erê, miskila kesik newrê ber vê leyvê jî were ne şêx ne tiştekî însanê di ardî vir de tên em hêdî ne. Dixê şêxek were xelas wê dixê kilxwan bû dikevê. Ekil hal ekem xew kim saeta we giya xweş hûn jiyan xew kin î dixwaze încîlê bixwîne reqem dide yazike ya jî li ser xwest reqem dide yazike û Erê. Wan wanokî. Bon Xwedê kin bê riyê rast pişê me bike. Riyê doğru bê pişê me bike. Xwedê pişê me bike. في رعاية الرب تمام ساعتها خوش باقل بن قامیش کسی مبن ویوره و وەکی مبارە گوتی بکەن ئینجیلێ یەکێ بخوینە سەرخواست شمە ڕێ یازمیشکێ وی دخوازێ ئەرێ وی ئی کۆنێ ئی دخوازێ کۆنێ بۆم خودێکێ و بس هەڤە اوكي خلاص تمام ترى مديشه اونو بدره دا دور اف دفتره يعقوب باقل به يعقوب باقل به انا خازم خلاص تشور مش معك شورتت ماله خدا دكل فر معك اوف يا زلمة يلا see you. See you. كتشوف live بقرا كوني يلا ها.